אויב אידישקייט מאנט פון דיר צו זיין א פאלשע מענטש, איז דאס נישט דעם אייבערשטענס אידישקייט. וואס איז זיין וועג צו טרעפן חיות אין די וועלט? א קהילה וואס איז פופציג פראצענט בויט אויף קאווער אפס און בלאקעדזשעס, און אויב אלץ אנטפלעקט זיך, איט פאלס אפארט, האט נישט קיין פיוטשער, ס'האט נישט קיין צוקונפט. ס'איז ווייניגער ווי פופצן יאר וואס תחית המתים הייבט זיך אן. זי זוכט א מאן נישט קיין טאטע, און ער זוכט א ווייב נישט קיין מאמע. וואס מאכט א מענטש זיין דעפרעסט? עולם השקר כדי מיר זאלן אריינברענגען אמת אין עולם השקר, נישט כדי מיר זאלן דינען די שקר. וואס איז אייער אפיניאן אויף די היינטיגע משיחיסטן? קיין איין בנין פון ליובאוויטש איז נישט אויף זיין נאמען. וויאזוי קען מען עס היינט פרינטן אויב ס'איז געווען פריוואטע זאכן? זיי וועקן זיך קיינמאל נישט אויף מיט די קשיא אייכה. רבי געווען א קלוגע איד, הי דיד איט פאר א ריזען, ער האט פארשטאנען אז היינט טרינקען, איטס א דזשאוק, איטס א דזשאוק, דעיר עסקעיפינג דעיר פעין. רייט, סאו זאגסט אז, סאו זאגסט אז עני מענטש וואס אין חבד וואס וואס טרינקט, טוט עס ווייל ער זוכט צו עסקעיפן די פעין רעדער ווי. נישטא קיין זאך. דער רבי געווען א אמת'ע מענטש, ער האט געזען וואס טוט זיך און ער האט פארשטאנען אז די איינציגע וועג היינט ווי מען קען דיעלען מיט פעין איז מען דארף זיין אפען, נישט דורך טרינקען, אין רוסלאנד אמאל איז געווען אזוי שרעקליך אז מען האט געטרונקען, האט ער געזאגט בסדר, זאגט נאך פערציג גייט ער זיך נישט מישן ווייל ס'איז עלטערע מענטשן הי דאזנט וואנט טו מיקס אין, אבער ביז פערציג. הערטס אויף טרינקען. ער האט געמאכט א גזירה, יא, ס'איז נישט, דאס איטס נאט קאנטראווערשעל, דאס איז איי הערד איט פראם הים מייסעלף. ר' מנחם מענדל. יא יא, די לעצטע רבי. אקעי, סאו לאמיר אנהייבן. שמיני תשכ"ג. היינט האמיר ר' וויי וויי דזשעיקאבסאן, ער דארף נישט קיין אינטראדאקשען, יעדער איינער ווייסט ווער ער איז, כ'מיין אזוי עט דיס פוינט, ער איז א גדול בתורה און א זייער וועל ריספעקטעד מענטש ארום די וועלט, און די ריזען פארוואס מען ברענגט אים ארויף היינט איז ווייל ס'איז א שווערע סיטועשאן וואס טוט זיך אין די היימישע גאסן און יעדער איינער זוכט די מינינג אוו לייף, יעדער איינער זוכט ווי אזוי צו קענען האבן א חיות אין די וועלט, א סיפוק אין די וועלט, און וועגן דעם האב איך געפילט פאר וויכטיג אים ארויפצוברענגען, איך האב אים שוין געטרייט ארויפצוברענגען זייער אסאך מאל, אונז ארבעטן שוין אפאר יאר אויף דעם, באט יעצט ביקאוז ס'איז א טאפיק וואס איי פעלט אז ס'איז דא נאך אסאך אנדערע מענטשן וואס זענען זייער אין שאק וואס געשעט, סאו אויב ביסט אונטער אכצן פליז סקיפ די עפיסאוד ס'איז נישט פאר דיך. אויב ביסט העכער אכצן און דו זוכסט די מינינג אוו לייף און דו ווילסט פארשטיין מער פארוואס דו ביסט אראפגעקומען אויף די וועלט, דא איז די עפיסאוד מיט ראביי וויי וויי דזשעיקאבסאן, הער און האב הנאה. פאר מען גייט אריין צו די עפיסאוד, לאמיר אריבערגיין צו די פריים טיים עדס, ווייל די אדווערטייזערס זענען די וואס סופארטען אונז און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין. אויב דו ווילסט אדווערטייזן אויפן פאדקעסט און ווערן געזען ביי זעכציג צו אכציג טויזנט מענטשן איבער דרייסיג פלעצער און מידיומס, קאנטעקט אונז אויף עדס עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם. יעצט, אונזער עפיסאודס גייען אם ירצה השם זיין אוועילעבל אויף אל על, אז מענטשן וואס פארן זאלן קענען וואטשן ערליכע אידישע אינטערטעינמענט. ס'גייט אם ירצה השם זיין קודם צען עפיסאודס אוועילעבל, אויב מ'גייט געבן פידבעק פאר אל על, זאגן אז מ'ענדזשויט אונזער עפיסאודס אויפן פלייטס, גייען זיי אם ירצה השם צולייגן נאך פון אונזער קעטעלאג. סאו אויב דו פארסט פסח צו ארץ ישראל, שיק אריין ווי דו וואטשט אונזער עפיסאודס אויפן פלייט. לאמיר אריינגיין צו די פריים טיים עדס, די ערשטע עד איז נישט גענומען געווארן, גיי איך עס נוצן פאר מיך. אויב האסטו הנאה פון מיין שפראך און דו ווילסט מיך הייערן צו רעדן אדער פארברענגען ביי דיין ישיבה, חדר, קעמפ, ליל שישי, סיום, שאו, אדער אפילו זיין א MC ביי א דינער אדער אווענט, קאנטעקט די אפיס אויף hello at latesttalks דאט קאם, זיי גייען שוין פארווארדן דיין אימעיל צו מיין אינבאקס, שרייב אריין אין די אימעיל דיין נאמען, די פלאץ ווי דו ווילסט איך זאל אריבערקומען רעדן אדער פארברענגען, און די צייט, צו העלא עט לעיטעסט טאלקס דאט קאם, און אונז גייען אם ירצה השם געשמאק פארברענגען אינאיינעם. לאקזשערי קאושער ווילאס איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף וואקעישן, יעדע ווילא איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר בעדרומס, א אייגענע סווימינג פול, א כשר'ע קאך, און ס'איז פולי סטאקד מיט אלע כשר'ע אייטעמס וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, האט פלעיט און אפילו עכטע עסצייג און דישעס. יעדע ווילא איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער וואטסעפפ זיי אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער באשטעל אויף לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. און יעצט צו די האום אונערס, אויב אונסטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון לאקזשערי קאושער ווילאס, איז לאקזשערי קאושער ווילאס די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א אינקאם פון דעם. ס'איז דא נאך קאמפאניס וואס מאכן רענטעלס אבער קיינער איז נישט אויף די לעוועל פון לאקזשערי קאושער ווילאס ווייל זיי זענען שוין אין די ליין איבער פופצן יאר און האבן אנביטעבל אטענשאן טו דיטעיל און קאסטומער סערוויס. טו דיך אליין א טובה און קאל זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף זייער וועבסייט לאקזשערי קאושער ווילאס דאט קאם. אקעי, אונז זעמיר צוריק נאך די עדס, און איך פיל זייער סעלפיש אז איך האב זייער אסאך עקסעס צו גרויסע מענטשן וועם איך קען קאנטעקטן עט עני טיים אוו די דעי און זיי ריספאנדן צו מיך און זיי ענטפערן מיך עני קוועשאן וואס איך האב מיט עני סיטועשאן וואס איך בין אין לייף. און איך ווייס אז דא איז זייער אסאך מענטשן אין די וועלט וואס זוכן אזעלכע מענטשן, און מענטשן ווילן באמת וויסן ווי אזוי צו ווערן בעסער, און איך האב געפילט פאר וויכטיג ביקאוז איך האב א פלאטפארם, און נישט אז איך וויל אריינגיין אין די שווערע טאפיקס און רעדן וועגן דעם, באט עטליעסט מענטשן זאלן וויסן אז ס'איז דא העלפ אוט דער, און אפילו דזשאסט ביי אויסהערן די עפיסאוד גייט מען קענען ווערן א בעסערע מענטש און פארשטיין וואס די תכלית אויף די וועלט איז, און אפילו פאר מיך צו קענען צוריקקוקן, איך ווייס נישט וואו איך גיי זיין אין פופצן צוואנציג יאר ארום, אז איך זאל קענען האבן אזא עפיסאוד אין מיינע ארקייווס און קענען צוריקגיין אז עני טיים איך האב א נישט גוטע טאג אדער איך פיל אביסל דאון זאל איך אליין קענען צוריקגיין צו די עפיסאוד עט עני טיים און נאכאמאל באקומען די חיות און פארשטיין וואס די לעבן איז. סאו האב איך ארויפגעברענגט ראביי וויי וויי דזשעיקאבסאן ער זאל רעדן וועגן די טיפקייט פארוואס דער מענטש איז אראפגעקומען אויף די וועלט און וואס די תכלית איז, און לאמיר אנהייבן די קאנווערסעישאן. א גרויסן דאנק פאר די איינלאדונג און די זכות. טענק יו. און איך בין צופרידן צו זיין דא מיט אייך און די גאנצע עולם וואס וועט הערן אדער זען. זייער אסאך מענטשן דרייען זיך ארום און מען פילט ווי ס'זעט אויס אזוי ווי אביסל חס ושלום נישט צוצוגלייכן באט להבדיל אין על סאלוואדאר איז יעצט דא א תפיסה פאר מענטשן וואס די חיות פון לעבן איז אויסגעלאשן און איר האלט מיט אביסל וועגן וואס גייט פאר אין די דזשעילס סאו זיי האבן גענומען מאבס וואס זענען זייער חיות אין לעבן איז אויסגעלאשן, מען האט זיי אלע אריינגעלייגט אין א תפיסה וואס איז געווארן אויפגעסעט, מען האט געמאכט פון גראונד אפ, פון די סיסטעם, פון די סוער סיסטעם, ביז די דזשעיל סיסטעם, אלעס איז געווארן געבויט אויף א פיעלד, אויף א פעלד, געאייגנט פאר די תפיסה, און זיי האבן גענומען די גרע, על סאלוואדאר איז געווען איינע פון די ערגסטע קאנטריס צו וויזיטן פאר פינף יאר צוריק, היינט איז איינע פון די מאסט סעיפעסט קאנטריס ביקאוז זיי האבן אראפגענומען יעדעם איינעם פון די גאס און אריינגעלייגט אין די תפיסות און ס'איז אין די נייעס אלל אווער די לעצטע שטיק צייט ס'קומט ארויס אסאך פיקטשערס און ווידיאוס ווי מ'זעט פול מיט די מענטשן וואס האבן די חיות אין לעבן איז אויסגעלאשן וואס האבן שוין געהארגעט יעדער האט געהארגעט דארט א מ'האט זיי געגעבן עפעס צענדליגע א מענטשן. תכלית, מ'האט זיי געגעבן א תכלית. מ'האט זיי לאו דווקא געגעבן א תכלית, מ'האט זיי דזשאסט אראפגענומען פון די גאסן און ווען מען קוקט אויף די מענטשן זעט מען אז זיי זענען נישט אינטערעסירט צו האבן א תכלית, און זיי ווילן נישט פארשטיין וואס לעבן איז. ס'איז דא, כ'האב געזען אז זיי האבן טיר דראפס אויף זייער אויגן, איינער וואס האט דריי טיר דראפס מיינט ער געהארגעט מער ווי דריי מענטשן, יעדע טיר דראפ איז א מענטש. און זיי האלטן זיך גרויס דערמיט און זיי פילן עקאמפלישד מיט דעם, און זיי זענען דארט אין יענע תפיסה און זיי גייען נישט זען די לייט אוו די סאן עני טיים אנלעס עפעס געשעט מיט די קאנטרי באט און אמעריקע האט אויך אריבערגעשיקט יעצט גייט פאר אז אמעריקע האט אריבערגעשיקט זייער חברה און על סאלוואדאר וויל עס נישט ריליעסן קיצור סאו דאס איז פאר מענטשן וואס זענען זייער דעינדזשערס און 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 האבן אויסגעלאשן די חיות פלאס געהארגעט אנדערע מענטשן און מיטגענומען נאך מענטשן אין זייער אויסגעלאשנקייט זענען דארט אין די תפיסה באט אן די אדער הענד להבדיל איז דא מענטשן וואס זענען פלעין אויסגעלאשן און זיי דארפן די ספארק אוו ענערדזשי אין מענטשהייט און זיי דארפן פארשטיין פארוואס זיי זענען דא, וואס ווען זיי שטייען אויף צופרי פארוואס שטייען זיי אויף צופרי, און ווען זיי גייען שלאפן פארוואס גייען זיי שלאפן, און פארשטיין, באלד וועל איך אריינגיין אין בכלל אין גלגולים אויב מען קען קאווערן יענע טאפיק, באט אפילו פאר גלגולים און מען גייט דורך לייק וואס גלגולים איז, וויל איך כאטש פארשטיין וואס די פורפעס פון א מענטש'ס לעבן איז, פארוואס איז ער אראפגעקומען אויף די וועלט, און וואס דארף ער זוכן אויפצוטון אויף א דעי טו דעי בעיסיס. Wow! ס'איז אווערלאודעד. א גרויסע גרויסע ריזיגע פראגע וואס מענטשהייט פלאגט זיך. פלאגט זיך מיט די פראגע, כ'ווייס מסתמא 5700 און און וואו האלט מען? תשפ ה און 85 יאר זינט די מאמענט וואס די רבונו של עולם האט געזאגט צו אדם און חווה איין ווארט איכה וואו ביסטו? פון יענע מאמענט האלט מען נאך אין האלט מען האלט מען נאך אין הערן די פראגע וואס קומט פון אינעווייניג איכה ווער אר יו? וואו ביסטו? פארדעם וואס זיי האבן געגעסן פון די עץ הדעת איז נישט געווען קיין קשיא איכה די מאמענט וואס זיי האבן געגעסן פון יענע פרוכט, זינט יעמאלט, יעדער מענטש, יעדער בן אדם, סיי א פרוי סיי א מאן, דרייט זיך ארום יארן לאנג מיט א טיפע טיפע קשיא, איכה. און אז איך האב נישט אן ענטפער צו די קשיא, איז דאס שרעקליכע יסורי הנפש. אוודאי איך קען אנטלויפן פון די קשיא, איך קען עסן, איך קען טרינקען, איך קען גיין אויף א וואקאציע, איך קען קויפן נאך א טוי, נאך א צאצקע, נאך א סמארטפאון, נאך א צאצקע אזא, צאצקע אזא, איך קען מאכן געלט, איך קען קריגן כבוד, איך קען לויפן פון ארט צו ארט. אבער די פראגע פון איכה, זאגט דער בעל התניא, אזוי זאגט ער, די פראגע פון איכה ליגט אין די טיפענישן פון די נשמה. און וואס איז געשען ביים עץ הדעת? וואס זינט יעמאלט האט מען די פראגע אייכה? און די ענטפער איז, דאס איז אן ענטפער וואס שטייט אין חסידישע ספרים, פון בעל שם טוב, פון מגיד, פון די תלמידי המגיד, און די נקודה איז, אויף ענגליש רופט מען עס סעלף קאנשעסנעס, אויף אידיש רופט זיך עס זעלבסט באוואוסטזיין, איך ווייס נישט אויב די עולם ווייסט די ווארט זעלבסט באוואוסטזיין. סעלף קאנשעסנעס איז די געבורט פון די איגו, די געבורט פון א פון א וועזן וואס רופט זיך ישות, איי עקזיסט אוטסייד אוו השם. די אמת איז אז אין עוד מלבדו, די גאנצע וועלט, די גאנצע אוניווערס, די גאנצע פלאנעטע איז דאס ענערגיע פון דעם אייבערשטן. בדבר השם שמים נעשו ורוח פיו כל צבאם, די די ען עי, די כעמיסטרי, די כימיע, כעמיסטרי אויף אידיש איז כימיע, די עולם דארף מיר מוחל זיין ווייל מיין אידיש איז אוקרייניש און ליטוויש, איז איך פרואוו זיך באנוצן מיט אידישע ווערטער, די עולם וועט מיר מוחל זיין אז איך רעד אזא אידיש, אבער איך האף. איך גיי מיך אויסלערנען אידיש אויף די עפיסאד. איך האף אבער וועט מיר קענען פארשטיין. די געבוי פון דער, בעצם די גאנצע וועלט איז דאס הייליגע ענערגיע פון געטליכקייט. די די ען עי, די כימיע, די כעמיסטרי, יעדע בלעטל, יעדע חיה, יעדע בהמה, יעדן שטערן, יעדע סעל, יעדן אטאם, יעדע נקודה פון די גאנצע בריאה איז בעצם אלוקות, דער בעל שם טוב זאגט, לעולם ה' דברך ניצב בשמים אזוי שטייט אין תהלים, א מורא'דיגע טייטש, אז די דברך, די רייד פונעם אייבערשטען יהי רקיע, דאס איז ניצב בשמים, דאס איז די גאנצע שמים, שמים איז א גשמיות'דיגע פארקערפערונג, אן עמבאדימענט אוו דיוויין ענערדזשי, פון געטליכקייט, און דעריבער האט ער געזאגט אין עוד מלבדו, אלץ איז געטליכקייט. ווען א מענטש דערהערט דאס, נישט נאר אין קאפ נאר אויך אין הארץ, פארשטייט יעדער מענטש אז יעדער מענטש איז בעצם א גילוי אלוקות, יעדער איינער איז באשאפן געווארן צו אנטפלעקן דעם אייבערשטן אין דער וועלט. וואס הייסט איך אנטפלעק? ווייל דו ביסט א חלק אלוקה ממעל ממש. איז פונקט אזוי ווי די זון גיט זיך ארויס דורך פארשידענע פילפאכיגע שטראלן, נישטא איין שטראל פון די זון, ס'איז דא מיליאנען, ביליאנען, טריליאנען, יעדער מענטש לא ברא הקדוש ברוך הוא דבר אחד לבטלה שטייט אין גמרא אין שבת, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו שטייט אין פרקי אבות, יעדער מענטש דריקט אויס געטליכקייט אויף אן אייגנארטיגן אופן, אייגנארטיג מיינט יוניק, אינדיווידואליסטיק, דאס איז דיין אינדיווידועלע ליכטיגקייט פון דעם אייבערשטן וואס נאר דו קענסט אריינברענגען אין די וועלט, און ווען א מענטש עפענט זיך אויף צו דער פנימיות'דיגע מציאות איז נישטא קיין גרעסערע תענוג ווי דעם אין לעבן. אלע פלעזשערס, אלע תענוגים וואס איך קען נאכלויפן, אפילו גוטע תענוגים, איך רעד נישט טרייפענע מערדערישע תענוגים חס ושלום, אפילו שיינע געשמאקע זאכן, ס'קומט נישט נאנט צו די טיפסטע פלעזשער אין די וועלט, און דאס איז, דו זאלסט פילן דיין אייגענע ענערדזשי. ווען א מענטש איז דבוק מיט זייער אייגענע לייף פארס און ענערדזשי, וואס דאס איז די חיות פון אלוקות וואס קומט דורך זיי, מיט דעם קען מען אנהייבן לעבן, אן דעם אנטלויף איך פון לעבן, יעצט דארף איך א דעיניש, יעצט דארף איך א נייע פאון, יעצט דארף איך א נייע קאמפיוטער, יעצט דארף איך א נייע קאר, יעצט דארף איך קוקן אויף דעם, יעצט דארף איך קוקן אויף דעם, יעצט דארף איך אנטלויפן. און וואס מער איך אנטלויף צו אלע דיסטרעקשאנס, אלץ מער איז דא אינערליכע יסורים, און יעדער איינער ווייסט עס אינעווייניג, מען קומט אהיים, אבער אינעווייניג איז דא א ליידיגקייט, ס'איז דא א פוסטקייט, סאמטינג איז נאט גוד, וויי? ווייל איך בין דיטעטשט. סאו בעסיקלי די אייבערשטער האט דיך באשאפן פאר יעדעם איינעם מיט א סערטען רעסעפי, דו ביסט די איינציגסטע רעסעפי וואס האט די סערטען ענערדזשי וואס ער האט אריינגעלייגט אין דיך, וואס די באלב איז אויסגעלאשן, באט די רגע דו צינדסט אן די באלב דו טרעפסט די סוויטש פון די באלב, מיינט אז דו קענסט באלייכטן, און דו קענסט עס אנצינדען, און ווען דו האסט, ווען דו ווייסט וואס דאס איז און וואו די סוויטש צו די באלב איז, קענסטו אנהייבן אויפלייכטן און טון וואס דו האסט צו טון אין די וועלט וואס די אייבערשטער האט דיך באשאפן פאר. די ערשטע מענטש וואס דו באלייכסט איז זיך אליין. אה, די עצם באלב. יא, די עצם באלב, אה, די גאנצע גוף ווערט איבערגעלעבט. די אלטע רבי, די בעל התניא רופט עס אין תניא פרק ל"ג תחיית המתים. פשוט תחיית המתים, יא, מ'קען עס אמאל זען אויף א מענטשנ'ס פנים. פון א דעד פערסאן, א טויטע מענטש ווערט א לעבעדיגע מענטש. דער מדרש זאגט, און איינער פון די יסודות פון בעל שם טוב, ובפרט פון בעל התניא, פון חסידות, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, ער האט געוואלט האבן א דירה, א היים, א הויז, בתחתונים, תחתונים מיינט, נישט תחתונים אין מיין בעיסמענט, תחתונים מיינט, אין די נידעריגסטע מדריגה פון רעאליטעט, אין א וועלט וואס איז לכאורה אינגאנצן פארדעקט, מלא סטרא אחרא, מלא טומאה, דארטן אין יענע וועלט האט ער געוואלט האבן א דירה, וואס הייסט האבן א דירה? וואס הייסט געוואלט לעבן דארטן? וואו איז די תחתונים? די ערשטע תחתונים דאס איז מיר, דער אייבערשטער זאגט, מיין טיפסטע תאווה אין לעבן איז, איך וויל לעבן אינעווייניג, איי וואנט טו ליוו אין יור ברעין, אין דיין נערוועס סיסטעם, אין דיין נערווען סיסטעם, איך וויל לעבן אין דיין קערפער, אין דיין גוף, אין דיין הארץ, אין דיינע איברים, אין דיינע גידים, אין יעדן, מיר האבן לערך זעכציג טריליאן סעלס אין אונזער קערפער, נישט מיליאן, נישט ביליאן, זעכציג טריליאן, דאס אליין דארף מען אויפהערן אטעמען פאר א סעקונדע, עס ארייננעמען, דאס איז דאך א דבר לא יאומן כי יסופר, און יעדע סעל איז אנדערש, און די סטראקטשער פון יעדן סעל איז מער קאמפליצירט, און איך זאג דאס נישט בגוזמא, יעדער איינער קען דאס נאכפארשן, דאס איז נישט מיינע חידושים. די סטראקטשער, די מבנה, די געבוי פון יעדן סעל פון די זעכציג טריליאן סעלס אין די קערפער איז מער קאמפליצירט ווי די אינפראסטרוקטור פון לאנדאן, פאריז, תל אביב, מאסקווע, מעלבורן, לאס אנדזשעלעס, ניו יארק און מאראקא צוזאמען. די אינפראסטרוקטור פון איין שטאט איז גאנץ קאמפליצירט, און דא רעדט מען וועגן איין סעל. וואס מיינט אז ס'איז קאמפליקעיטעד? יו העוו דעיר הייוועיס און סוב הייוועיס און סוב הייוועיס און קאנעקשאנס, ביליאנען ביליאנען, ס'איז נישט יאומן. ווען מ'קוקט אריין מיט א מייקראסקאופ זעהט עס נישט אויס סימפל. ס'איז א וועלט, ס'איז א אוניווערס, און דאס איז איין סעל, צען סעלס, הונדערט סעלס, און מיר האבן טריליאנען און דאס איז איין קערפער, נאר מיין גוף. און יעדן איינעם, יעדער איינער האט א געוויסע געבוי, ס'איז אנדערש, די DNA פופציג פראצענט פון אונזער DNA איז פונקט ווי א באנאנע, ניין און ניינציג פראצענט פון אונזער DNA איז פונקט ווי א מאלפע. אבער ס'איז דא, אין יעדן איינעם איז דא עפעס אנדערש, א קלייניגקייט, און דאס איז חותמו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז דער אייבערשטער'ס אימפרינט, זיין חתימה, דיס איז יו. אפילו דו האסט א צווילינג, א צווילינג ברודער, צווילינג שוועסטער, עפעס א שינוי דא אין די DNA. יא, מ'זאגט אז צוויי פנימ'ער זעען נישט אויס די זעלבע. יא, די גמרא זאגט אין דעותיהן שוות אין פרצופיהן שוות. אזוי איז אזוי, ווייל ס'איז נישט א טעות. ווייל יעדער איינער האט באמת אן אינדיווידועלע ליכטיגקייט פון געטליכקייט, וואס דער אייבערשטער זאגט איך וויל רוען אין דיר, ושכנתי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שטייט אין ספרים, נישט בתוכו. ושכנתי בתוכו, מקדש איז לשון יחיד, ניין, ועשו לי מקדש כדי ושכנתי בתוכם בתוך כל אחד ואחד. ווען א מענטש עפענט זיך אויף צו דעם, דאס איז די איינציגע פלאץ וואו איך קען האבן אמת'ע פארגעניגן. ווייל דאס איז די איינציגע פארגעניגן וואס איז נישט א דיסטרעקשאן, דאס איז די פארגעניגן וואס קומט פון לעבן אליין, מחיה חיים יתן לך חיים, אזוי זאגט די פסוק, מחיה חיים יתן לך חיים, חי ל, ואתם הדבקים בה' אלוקיכם חיים כל חייהם, דאס איז נישט עפעס א רעליגיעזע קלישעי, דאס איז א דעסקריפשאן, דאס איז א תיאור פון די מציאות, פון די רעאליטעט, ואתם הדבקים בה' אלוקיכם, טייטשט דער בעל התניא, שמע ישראל ה' אלוקינו אלוקיכם, דאס מיינט דאס איז דיינע, ער זאגט א לשון אין אין תורה אור זאגט דער בעל התניא א מורא'דיגע לשון, ער זאגט כמו שאדם מתפאר ברגל שלו יותר מבראש של חברו, איף סאמבאדי גיווס מי א טשויס, אדער איך קען האבן מיין אייגענע פוס, אדער איך קען האבן א צווייטנס קאפ. א צווייטנס קאפ וועט מיר נישט העלפן. א קאפ איז אסאך בעסער ווי א פוס, אמת, אבער דאס איז מיין פוס. דאס איז מיין פוס. מען קען נישט לעבן פון א צווייטן. איך קען נישט לעבן פון דיין ענערגיע, דו קענסט נישט לעבן פון דיין ענערגיע. עס דארף זיין שמע ישראל השם אלוקינו, השם אלוקי, אלוקי ואלוקי אבותי, אלוקינו, אלוקיכם. דאס איז דיינע א זאך. איטס יור ענערדזשי. וואס הייסט דיין ענערדזשי? איטס יור לייף פארס און ענערדזשי דעטס ביאינג טשענעלד. ווען א מענטש פילט דאס, דאס איז די איינציגע אמת'ע תענוג, ווייל ער איז די מקור פון אלע תענוגים. אלע גוטע געשמאקע פארגעניגענס אין די וועלט קומט פון איין ארט. אלא מאי, אין אונזער סיסטעם האבן מיר אן אנדער חלק, דאס רופט זיך, אויף א חסידישע לשון, אויף א קבלה לשון רופט זיך קליפה. וואס איז קליפה? שאלעכץ. קליפה איז שאלעכץ. איז אז מ'האט א קליפה פון א באנאנע אדער פון אן אראנדזש, א מאראנץ, איז דאס א גוטע קליפה, ס'באשיצט די באנאנע. אז מ'נעמט אראפ א באנאנע פיל ווערט די באנאנע ברוין, ס'ווערט פארשימלט. אז מ'נעמט אראפ פון א פון א פון אן אראנדזש א פיל איז נישט גוט, פארקערט ס'באשיצט. דאס איז באמת וואס קליפה איז. וואס איז אבער אויב די באנאנע פיל זאגט דיר, איך בין די באנאנע. דו האסט נישט קיין באנאנע. איך בין די גאנצע באנאנע. איז מיט א באנאנע געשעט עס נישט. מיט א מענטש געשעט עס יא. די געטליכקייט וואס פליסט דורך א מענטשן האט א קליפה. און די קליפה רופט זיך, אין תניא רופט זיך עס, די נפש הבהמית. די נפש הבהמית איז נישט א שלעכטע זאך, ס'איז א גוטע זאך. דאס איז די גייסטיגע לעבעדיגקייט וואס מאכט זיכער אז איך עקזיסטיר אויף א פיזישן אופן. די נפש הבהמית זאגט מיר, רבי יוסף יצחק, יעצט דארף מען גיין אין בית הכסא. רבי יוסף יצחק, יעצט דארף מען גיין שלאפן. רבי יוסף יצחק, ביסט קאלט, דארפסט א מאנטל. רבי יוסף, ביסט הייס, נעם אראפ, נעם אראפ די קאפאטע. יוסף יצחק, דא איז א פלאץ פון דעינדזשער, גיי אוועק. דא איז א גוטע פלאץ. נפש הבהמית מאכט ביליאנען דעסיזשענס, די בהמה חלק, וואס יעדע בהמה האט עס. דאס איז א נפש, א גייסטיגע חיות. די פלייש און בלוט און אלעס פון דער נפש מענטש. הבשר בדם היא. יא. איז ריספאנסיבל פאר אלע ביאלאגישע סיסטעמען פון די קערפער, דאס איז נפש הבהמית. ס'איז א געטליכע זאך. סאו א מאנקי. א מאנקי האט א נפש הבהמית. א בהמית. א בהמה, יא. יעדער האט א בהמית. אפילו א ספיידער, א מאסקיטא, א בי, א בי, יעדע, יעדע, יעדע זאך וואס לעבט, א, א בוים האט אויך, ס'רופט זיך נפש הצומחת, ס'האט עפעס א נפש. דאס איז די עלעקטריסיטי, די עלעקטריק, די, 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 די מודעות, וואס רופט זיך די, די קאנשעסנעס, די קאנשעסנעס, די באוואוסטזיין, אויף אידיש איז באוואוסטזיין, די קאנשעסנעס, די אוועירנעס, א בהמה האט אוועירנעס, א הונט ווייסט וואס איז סעיף וואס איז נישט סעיף, א שלאנג ווייסט וואס איז סעיף וואס איז נישט סעיף, זיי זענען גאונים, חיות און בהמות זענען גאונים, קוק אבער קוק ווי זיי לעבן, דעי פיגערד אוט ווי צו עקזיסטירן און שאפן נייע דורות במשך טויזענטער טויזענטער און יארן. ווי צו טרעפן עסן. און ווי צו טרעפן עסן, און און ס'איז נפלאות הבורא צו זען ווי פיש ווייסן וואס צו טון, ווי א בי ווייסט ווי צו קריגן עסן, קומען צוריק צו די בי הייוו און דערציילן פאר די אלע חברים וואו איז די סוכה פון רבי יענקל גרינוואלד וואו ס'איז דא אסאך האניג דארטן אויף אויף פארשעי, ס'איז געוואלדיג! אדער אויף טערטינט עוועניו. איך ווייס ס'איז דא א זאך וואס רופט זיך א בי דענס, א בי דענס, חסידים מיינען אז זיי האבן אנטדעקט די מושג פון טאנצן, אבער ס'איז נישט פון די חסידים, עס קומט פון ביס, ווען א בי קומט צוריק צו די בי הייוו, זי האט ערשט געפונען גוטע נעקטאר, גוטע גוטע מאכלים אין מיין גארטן, אין א פלאוער, ווי זי, אין א בלום, ווי דערציילט זי עס צו די חברים, בינען קענען נישט רעדן, דו ווייסט וואס די אייבערשטער האט געמאכט? זיי הייבן אן טאנצן. זיי פשוט הייבן אן טאנצן. ווי לאנג טאנצן זיי? ווי לאנג מען דארף גיין צו פליען צו געפינען די אוכל. יעדע סעקונדע דארף מען פליען א קילאמעטער, א האלף א מייל. צוויי סעקונדעס אויב זיי טאנצן, טו קילאמעטערס. יעס. יעצט ווי גייסטו? סאו זיי דענסן אן ענגל. דירעקשאן. דירעקשאן. סאו איף דעי דענס ניינטי דעגריס אףף, דען יו נאו מ'גייט ארויס, מ'קוקט אויף די זון, מ'גייט ניינטי דעגריס, דריי סעקונדעס דריי קילאמעטער, ענד יו פיינד יור. די GPS. דאס איז די טאנץ פון די ביס די אייבערשטער האט געמאכט. Wow. ער פשוט טאנצט, און און מיר זעהן אין דיין גארטן, ס'איז דא איין בי, ער דרייט זיך ארום, אין ברוקלין איז נישטא קיין צוואנציג גארטן. מינוט שפעטער, אין מאנסי, צוואנציג מינוט שפעטער, איז דארטן דא פופציג ביס, ווי האט מען געוויסט? הו טאלד דעם דער'ס א מלוה מלכה הער? ווער האט זיי דערציילט? וואטסעפפ? ווער האט זיי דערציילט אז ס'איז דא א מלוה מלכה היינט ביינאכט מיט בייגעלס און לאקס און נאך אביסל סושי און פיצא אויך? די ענטפער איז די בי איז געגאנגען און געטאנצט. יעדע שרץ, יעדע חיה, יעדע בהמה האט א מעקעניזם וואס די רבונו של עולם האט אריינגעשטעלט, מה רבו מעשיך ה' מה גדלו מעשיך ה' כולם בחכמה עשית, וואס דארטן דריקט זיך אויס פשוט געטליכקייט. איז יעדע איינער האט א נפש הבהמית, מיר האבן אויך א נפש הבהמית, איטס א פערפעקט ביוטיפול טינג א נפש הבהמית, וואס געשעט ביי אונז איז, די נפש הבהמית ווערט א קליפה, און אמאל פארדעקט עס אויף די אמת'ע געטליכקייט אין די מענטש, סאו ווי דעוועלאפ אלל דיס טייפס אוו קאופינג מעקעניזם וואס די נפש הבהמית מיינט אז זי דארף עס טון כדי צו סורווייווען אין א פינסטערע און שרעקליכע וועלט, איין זאך למשל איז, איך הייב אן מקנא זיין מענטשן, איך הייב אן פיינט האבן מענטשן, איי געט דזשעלעס אוו פיפל, איך ווער פויל, איך ווער דעפרעסט, די אלע זאכן דאס איז קאופינג מעקאניזמס פון א מענטש ווייל די נפש הבהמית ציטערט, ס'ציטערט, זי האט איין דזשאב, טו קיעפ וויי וויי דזשעיקאבסאן סעיף, טו קיעפ ר' פנחס ראב סעיף, טו קיעפ זעליג שווארץ סעיף, אר הואעווער איז ליסענינג, דעטס היז דזשאב, ענד הי דאז איט וועל. אויב פיר, ווען איך בין געווען פיר יאר אלט, און איך האב געדארפט האבן אביסל ליבשאפט, און די ערשטע מאל וואס איך האב אויסגעדריקט מיין לעכצונג פאר ליבשאפט, די מענטש וואס האט מיר געקענט געבן ליבשאפט האט נישט געוואוסט וואס איך וויל און נישט פארשטאנען וואס איך וויל, האט געהאט זיין אייגענע ענקזייעטי, האט ער מיר נישט געקענט צוריק געבן ליבשאפט, און וואס זאגט די קליינע קינד? די קליינע קינד זאגט נישט אז מיין מאמע דארף האבן פסיכאלאגישע הילף, מיין טאטע דארף האבן פסיכאלאגישע הילף, זיי האבן זיך געהאדעוועט אין א שטוב פון סורווייווערס, ס'איז געווען זייער זייער שווער, די קינד ווייסט עס נישט, די קינד זאגט, פראבעבלי איי דאנט דיזערוו לאוו, איך בין נישט ראוי צו קריגן ליבשאפט, און דו ווייסט וואס, אויב איך וועל בעטן נאכאמאל, וועט די פעין זיין אסאך אסאך טיפער, איז די קינד, די נפש הבהמית איז מסכים, איז מחליט, יו נאו וואט, איך דארף נישט ליבשאפט, אר איים טו סטופיד, אר איים נאט ווארדי, די אלע חשבונות, יעצט בין איך פופציג יאר אלט, און איך האב נאך מורא צו אויסדרוקן מיינע עמאושענס, איך ווייס אפילו נישט וואס מיינע עמאושענס מיינען, איך ווייס אפילו נישט, אבער טיף אינעווייניג האב איך שרעקליכע בושה, און איך ווייס נישט פארוואס. איך קום צו א חתונה, איך קום אריין אין בית מדרש, איך קום אריין אין שול, איך קום אריין צום רבינ'ס טיש, איים סאו נאט קאמפארטעבל אין מיי אוין סקין. איך טראכט אלעמאל וואס טראכט דער, וואס טראכט יענער, פארוואס איז דאס? איטס נאט יור פאולט, די נפש הבהמית האט אנטוויקלט דיס סקיל סעט, אט די אייגנשאפטן, אין תניא פרק א' שרייבט דער בעל התניא דער אלטער רבי, אז אלע מידות פון די נפש הבהמית וואס מיר רופן מידות רעות, שלעכטע מידות, בעצם אין תניא די טייטש רע איז נישט שלעכט, ס'איז צובראכן. איך בין א צובראכענער מענטש, די נפש הבהמית קען זייער גרינג זיין צובראכן. א שלאנג'ס נפש הבהמית, א בי'ס נפש הבהמית, א מאסקיטאו'ס נפש הבהמית, און א הונט'ס נפש הבהמית, זיי טוען וואס דער אייבערשטער וויל. א מענטש'נס נפש הבהמית קען ווערן אזא דיקע קליפה אז ער ווייסט שוין נישט אז איך האב א נפש אלוקית, איך ווייס אז איך בין א חלק אלוקה ממעל ממש. אויב איך וואלט געפילט אז איך בין א חלק אלוקה ממעל ממש, פון וואס שעם איך זיך? ביסט א שטיק אייבערשטער, וואס שעמסטו זיך? אוודאי דארפסטו האבן ליבשאפט, זיכער, דער אייבערשטער וויל אויך ליבשאפט, ואהבת את ה' אלקיך, אוודאי האסט זעלבסט ווירדע, זעלבסט שטאט, זעלבסט ליבשאפט, באט איים נאט אין טאטש וויט דיס, און מיין גאנצע לעבן קען איך אנטלויפן פון זיך, ווייל מיין נפש הבהמית שעמט זיך שרעקליך. סאו איך האב א שאלה פאר מען גייט ווייטער, די די חיות און בהמות מיט די פליגן מיט די פייגלעך מיט אלע זאכן, זיי האבן נאר די בהמות פארט, זיי האבן נאר די די פיזישע בהמות, און זיי זענען לימיטעד אין זייער וועג פון טראכטן וואס די אייבערשטער זאגט, דו טוסט אזוי און אזוי און דו אפערעיטסט אזוי, דו פליסט, דו וואקסט, דו קריכסט, דו גייסט, און די אייבערשטער זאגט דאס איז די. אבער זיי זיי וועקן זיך קיינמאל נישט אויף מיט די קשיא אייכה. אה. סאו זיי האבן. ווער בין איך? פארוואס לעב איך? וואס הייסט פארוואס לעבסטו? דער אייבערשטער האט דיר באשאפן, די בי הייבט אן טאנצן, ער קומט צוריק, ער איז בשמחה, ער מאכט הקפות מאכט ער. ער ריסערטשט נישט פאר נאך. ער איז גוט. ער איז אין זיין. ער דרוקט אויס די אור פונעם אייבערשטן דורך אים, אין א ביוטיפול וועי. יעדע, ס'דא א מאמר פון בעל התניא, להבין הטעם, שכל האילנות, כל העשבים, כל הבעלי חיים, כל הבהמות, הם בשמחה תמיד, ורק האדם הוא בעצבות. וואו. א מאמר חסידות פון בעל התניא, פון אלטן רעבן, דער מייסד פון חסידות חבד, פארוואס זענען אלע צופרידן, וויר די אנלי וואנס מיזערעבל? ווייל אונז גיימער נישט אין פעלד און באקומען נישט די סמייל פון די. און ער ענטפערט, ער זאגט באמת די מאמענט וואס א מענטש וועקט זיך אויף, די ערשטע רגע איז דא נאטירליכע שמחה, אבער דערנאך קוקט מען אויף די פאון און איטס אלל אווער, ניין ער זאגט עס נישט, אבער זיין נקודה איז, די מאמענט איך ווער געוואר פון זיך, פון מיין איגו, דאס שלעפט מיר אוועק פון דעם אייבערשטן, פון מיין אמת'ע איך, און יעצט בין איך א מבולבל'דיגע מענטש. ביסטו אדער דיין אפיס ביזי שעות ארוכות מעטשן אלטע אינוואויסעס צו נייע צו דעם האבן זיך ארויפגערוקט פרייזן פון דיינע אייטעמס? יא, ס'איז א זאך וואס נעמט שעות לאנג און ס'איז ממש א שאד זיך צו משוגע מאכן מיט דעם ווען דו קענסט נוצן קאסט קראנטש. קאסט קראנטש איז נאר 150 דאלער א חודש אדער 1500 דאלער א יאר און באקומסט א פול ריפארט און דיטעילד דעשבארד פון אלע אייטעמס ווען זיי זענען ארויף אדער אראפ מיט די פרייזן אין די קליק פון א באטן, און דיין ארבעטער גייט קענען אנשטאטס דעם זיין ביזי צוריקצורופן די קאמפאניס צו סעיוון דיין געלט. סאו אויב ביסטו א GC, קאנטרעקטער, פלאמבינג קאמפאני, אדער אפילו א טוי סטאר, גראסערי אדער עני ביזנעס מיט אסאך אייטעמס, רוף אדער וואטסעפפ קאסט קראנטש אויף ניין טו ניין פאר טו טו וואן וואן טרי סעווען אדער גיי אויף זייער וועבסייט אויף costcrunch דאט עי איי און באקום א צוואנציג פראצענט דיסקאונט ווען דו לייגסט אריין אונזער פראמא קאוד לעיטעסט אלעס אין קעפיטעל ווען ביסט אין די קארט אדער ווען ביסט מיט זיי אויפן פאון און דו מענטשענסט לעיטעסט טאלקס. כ'בין ריסענטלי געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס טרעוולט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא וואו צו עסן, כ'בין אריין אין קיטשען זעה איך איינער עסט ביף ריב סטעיק, ווארעמע געשמאקע ביף ריב סטעיק פון מיעל מארט, דאס זענען די עמעיזינג מיעלס, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס דו פאפסט עס אריין אין א מייקראוועיוו א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין בוילינג וואסער, אדער אויף א האט פלעיט, און דו האסט אינסטענטלי א רעדי מיעל וואס איז פלעיווערפול און טעיסטי, האסט דא ביף ריב סטעיק, ביף טשולענט, האסט פארווע פראדוקטס, פגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע פלעיווארס און זאכן, האסט וועדזשטעבל סופ, מאשרום סופ, נאך א וועדזשטעבל סופ, טשיקען סופ און נאך אסאך אנדערע פלעיווארס וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די מייקראוועיוו א מינוט א האלב און דו האסט א עמעיזינג ווארעמע דעלישעס זופ. אויך האט מיעל מארט א נייע ליין פון פראדוקטס וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז ביף דזשערקי, זיי האבן אפאר אנדערע פלעיווארס, דו דארפסט עס נישט לייגן אין פרידזש, קענסט עס האלטן אין דיין קאר עני טיים דו טרעוולסט אויב ביסטו א טראק דרייווער אדער סתם אזוי אויפן ראוד און דו זוכסט צו מאנטשן דו האסט ליב ביף דזשערקי, דאס זענען סטיקס, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע פלעיווארס, אוועילעבל אין אלע אידישע און היימישע געשעפטן, קויף מיעל מארט רעדי טו איט פראדוקטס עני טיים דו טרעוולסט. סאו איך וויל פארשטיין די איגו, סאו צוריק צו די מענטש, די בהמה און חיה, פייגל, פליג, און אלע די זאכן זענען פראגרעמס, זיי זענען בשמחה, זיי דארפן נישט גארנישט מער, דאס איז זייער תפקיד, אזוי אזוי אפערעיט עס. יעצט ווען ס'קומט צו די מענטש, די מענטש וואס אליין. געשעט איז, וואס געשעט איז אזוי, די שאלה איז ווער איז אין קאנטראל פון מיין לעבן, מען נעמט א קליינע הונט אין שטוב, א דאג, א פאפי, און די טאטע גייט אוועק, די מאמע גייט אוועק, און מען לאזט די הונט אליין, אדער להבדיל א בעיבי, און די בעיבי מיינט אז זי איז, ער איז די טאטע, ער איז די מאמע, און די בעיבי דארף מאכן דעסיזשענס וואס א בעיבי קען נישט מאכן, אדער להבדיל א הונט קען נישט מאכן, אבער די הונט מיינט ס'איז נישטא קיין באלעבאס, אז נישטא קיין באלעבאס דארף די קליינע הונט מאכן די אלע דעסיזשענס, נאו אימעדזשין די הונט דארף מאכן פילאסאפישע, פסיכאלאגישע, פינאנציעלע, סאציאלע החלטות, באשלוסן, וואס זי האט נישט די סקיל סעט פאר דעם. די נפש הבהמית נעמט איבער, די נפש הבהמית זאגט okay איך דארף מאכן אלע החלטות אין לעבן, איז זי מחליט, פארוואס בין איך דא, ווער בין איך, ווער בין איך נישט. אבער די נפש אלוקית איז די טיפסטע חלק פון די איך. די מאמענט וואס ער האט געגעסן פון די עץ הדעת, האט ער זיך אנגעהויבן שעמען, מי הגיד לך כי ערום אתה, פארדעם אדם און חווה זענען ארום געגאנגען אן קליידער, מ'האט זיך נישט געשעמט, פארוואס האט מען זיך נישט געשעמט? וואס זאלסטו זיך שעמען, די גוף איז אזוי ווי א light bulb וואס channel ט די אייבערשטער'ס ליכטיגקייט, נישטא וואס צו שעמען, איך דארף זיך שעמען מיט מיין פינקי? די מאמענט וואס זיי האבן געגעסן פון די עץ הדעת איז געווארן א split צווישן די אינערליכע איך און די קליפה, און יעצט בין איך self conscious, what do you think about me, what does he think about me, you guys like the podcast, you don't like the podcast, you gonna make like, you gonna send to somebody, you not, I finished the speech, געקראגן א applause, נישט געקראגן applause, די עולם like, suddenly, איך בין זייער פארנומען מיט זיך, ווייל די נפש הבהמית ווייסט נישט אז ס'איז דא עפעס אנדערש, זי מיינט אז זי איז די איינציגע זאך, and she has to run the show, and it's very complicated פאר א בהמה און א מענטש to run the show. בשעת א מענטש איז אין א געזונטע מצב, די נפש הבהמית זאגט, I'm just here to protect די נפש אלוקית, that's it. איך בין אזוי ווי די puppy, ברוך השם ס'איז דא א נפש אלוקית, knows exactly what she's doing, I'm just here, you have to go to the bathroom, I'll take you, you have to eat something, I'll take you. איך בין דא צו דינען די נפש אלוקית. די נפש אלוקית איז א חלק אלוקה ממעל ממש, און יעמאלט איז א מענטש האט מנוחת הנפש. און די גוף איז א בית המקדש פאר די נפש הבהמית און פאר די נפש אלוקית, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, די בית די נפש הבהמית מיט די גוף דאס איז די בית, די טעמפל, און די שכינה, די נפש אלוקית רוהט אין דעם, און דאס איז א מורא'דיגע לעבן, די מענטש איז א בית המקדש. so די רוחניות האט אריינגע channel ט אין דיך, דירה בתחתונים, און דו ביסט דו ביסט basically די אייבערשטער'ס, די אייבערשטער'ס vehicle, ביסט א vehicle. ממש אזוי ווי א בית המקדש, דאס איז ושכנתי בתוכם, איך וויל לעבן אין דיר. יעדע מענטש אדער יעדע איד? איז יעדע מענטש איז באשאפן געווארן בצלם אלוקים, יעדע מענטש, א איד מיט נישט א איד, און ממילא דאס איז ריכטיג אין א געוויסע זין אויף יעדן מענטש, ס'איז אבער דא א געוויסע סארט נשמה וואס איז שייך צו א איד. אה, so די איד באקומט א עקסטערע. נישט אן עקסטערע, ס'איז דא די נפש, יעדע יעדע זאך אין די וועלט האט א געטליכע נשמה, ס'קען נישט לעבן אן א געטליכע נשמה, אפילו א שטיין, די אריזל זאגט און ס'ברענגט זיך אין תניא, אפילו א שטיין, אפילו עפר, אבנים, מים, אלץ האט א נפש אלוקית, וואס הייסט א נפש אלוקית? ס'האט א געטליכע באוואוסטזיין, א געטליכע ענערגיע וואס שאפט עס מאין ליש, און איז עס מהווה ומחיה ומקיים, ס'ברענגט עס עקזיסטענץ, עקזיסטענץ יעדע רגע ממש, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, און בכל יום מיינט תמיד מעשה בראשית, תמיד א גאנצע טאג, יעדע רגע. so ס'מיינט אויב חס ושלום אויב מ'מעג אזוי טראכטן, but כ'רעד צו ברענגען אין פערספעקטיוו, אויב די אייבערשטער decide ט ער לעשט אויס די שטראל וואס ער שיקט אריין פון אלוקית, יא, איז אויס שטיין, ער עקזיסט נישט. אויס שטיין, ער עקזיסט נישט. ווייל ער האט געזאגט פאר די properties, איך channel שוין נישט אריין. יא יא יא. אזוי ווי איך פרעג אמאל מיינע תלמידים, וואס דארף געשען כדי אז די וועלט זאל אויפהערן עקזיסטירן? און די ענטפער איז, they say, דא, גארנישט. Nothing has to happen. אפשר אפלאזן די Nothing has to happen, פארקערט, כדי די וועלט זאל עקזיסטירן דארף עס די אייבערשטער באשאפן יעדע רגע מחדש. If it's default mode, cruise control, גארנישט. Everything איז אויס. עקזיסט נישט. so ס'איז אזוי. ווייל די גאנצע עקזיסטענץ איז די אייבערשטער'ס אקטיווע ענערגיע וואס ער שאפט די וועלט יעדע רגע מרגע לרגע. And that's why the only way to live איז יעצט. די present. Only present. א רגע פריער, א רגע שפעטער, you're dead. די איינציגע וועג וואס מען קען לעבן איז אויב מען לעבט גלייך יעצט, ווייל נאר יעצט איז דא די heartbeat פון דעם אייבערשטען, אזוי ווי אזוי ווי מען אטעמט, איך קען נישט אטעמען ווייל נעכטן האב איך געאטעמט, א שעה צוריק האב איך געאטעמט, doesn't work that way. מיין מאמע האט מיך געזאגט אז ווען איך בין געווען א קליין יונגל האט מען גערעדט וועגן די קאנצעפט אינדערהיים האט מען גערעדט וועגן ווי אזוי עקזיסט די אייבערשטער איבעראל, וויאזוי קען זיין די אייבערשטער עקזיסט? זיי מיך דאס מסביר, די אייבערשטער עקזיסט איבעראל, יעדע פלאץ, ס'איז שווער אמאל פאר א מענטש צו פארשטיין דאס, so מיין מאמע זאגט מיך, איך האב מיך אנגערופן, איך געדענק נישט וואס זי האט מיך געזאגט, איך האב מיך אנגערופן, אונז זעמיר, די אייבערשטער האט אזוי ווי א גוף, און אונז זעמיר די רעכטע פיס, די לינקע פיס, אונז זעמיר די cell דא, די פיצי פון די ביליאן cells, לאמיר זאגן פון א מענטש, דא עקזיסטו, און די אייבערשטער איז אזוי ווי א גוף וואס surround ט אלעס, און דו ביסט part פון די אייבערשטער'ס סיסטעם. און יעדער לעבט און די אייבערשטער, ממילא איז יעדער א חלק דערפון, סאו איך ווייס נישט ווי אמת ס'איז. ס'ברענגט זיך אין מדרש אין אבות דרבי נתן אז די עולם, די גאנצע וועלט, די גאנצע, לאמיר קוקן אויף די ערד, די גאנצע פלאנעט איז א גוף גדול. סאו דאס איז די. אויף סייענס רופט זיך עס א סופער ארגאניזם. די גאנצע פלאנעט איז איין גרויסע גוף, און די נשמה דאס איז דער אייבערשטער, דאס שטייט אין גמרא, ברכי נפשי את ה', זאגט די גמרא אין ברכות דף י', מה הקדוש ברוך הוא ממלא את העולם אף הנשמה ממלא את הגוף, ס'איז ממש די זעלבע זאך, דאס איז די פלאנעט, דערנאך אז מ'נעמט די גאנצע יוניווערס איז דאס א גרעסערע גוף, פון א גרעסערע פערספעקטיוו איז דאס א גרעסערע גוף, אין פאקט דער רבי דער ליובאוויטשער רבי האט אמאל געזאגט א פארברענגען תשמ"ו, האט ער אמאל געזאגט אז מ'נעמט א מייקראסקאופ און מ'גיט א קוק וואס טוט זיך אין איין אטאם, סאו די נוקליעס פון די אטאם, די עצם פון די אטאם, און דערנאך דרייט זיך ארום, דערנאך נעמט מען א טעלעסקאופ און מען קוקט וואס טוט זיך אין אוטער ספעיס, איטס די סעים פיקטשער אוו וואטס העפענינג אין די אטאם, וואס טוט זיך אין די גרויסע וועלט איז ממש וואס טוט זיך אפ אין יענע אטאם, איז דאס א גוף גדול די גאנצע יוניווערס, און די חיות, און די חיות איז דאס די בעק ענד פראגראם פון דעם אייבערשטען יעדע רגע ממש מאין ליש, די דבר השם. און צו לעבן מיינט צו זיין אין טאטש וויט דיס ענערדזשי. ס'שטייט אין קבלה שטייט הריעו לה' כל הארץ ראשי תיבות הלכה. השתחוו לה' בהדרת קודש ראשי תיבות קבלה. וואס איז הלכה? הלכה מיינט צו סינקראנייז אונזער טאג טעגליכע לעבן מיט די סימפאניע, מיט די סימפאני פון כל הארץ, פון די גאנצע פלאנעט. די גאנצע פלאנעט איז פרק שירה, אלץ זינגט, אלץ טאנצט, מען בוקט זיך, מען גייט, ס'איז אלץ אן עבודה. א מענטש איז די איינציגע מענטש, די איינציגע בריאה וואס קען עס טון מיט בחירה, מיט פעשען, מיט שמחה, מיט טשויס. א בוים איז א חלק פון די סימפאני, אבער ס'דרייט זיך נאטירליך. יעדע בהמה, יעדע שרץ, יעדע פייגל, יעדע פיש, יעדן ווינט, יעדן בליץ, יעדן טראפן רעגן, יעדן טראפן שניי, יעדע נקודה איז א חלק פון א גרויסע סימפאני. הריעו לה' כל הארץ. וואס איז הלכה? הריעו לה' כל הארץ. א איד אינדערפרי קען זיך אויפוועקן, די זון קומט ארויס און ער מאכט א ברכה יוצר המאורות, ער זאגט קרישמע, ער שטעלט זיך דאווענען, וכיוצא בזה. גאנץ עבודת השם איז טו סינקראנייז, צו באשאפן א חיבור, א באהעפטונג, צווישן די מענטש און די סימפאניע פון די באשאף. צו קענען צו קענען מאכן אז די אלע ענערדזשיס וואס קומען אריין און דרייען זיך ארום איז פון דיין זייט צו די אייבערשטער קליקט צוזאמען. ס'קליקט צוזאמען. אליינמענט. אויף ענגליש רופט זיך עס אליינמענט. די בעל שם טוב פלעגט עס רופן דביקות. דביקות. וואס מיינט דביקות? דביקות איז פשוט קיין מיסטישע קאבאליסטישע ווארט פאר אפאר בעלי מדריגות וואס האבן געפאסט זיבעציג יאר און עכטע בעל. דביקות מיינס יור אטונד, יור אליינד, יור אטעטשד, יור נאט מנותק. דבוק. דבוק מלשון לדבקה בו. יעדע מאמענט איז דביקות. דביקות מיינט דאונט דיסטרעקט יורסעלף מיט אנדערע זאכן פון קליפה וואס ווילן היידזשעקן, זיי ווילן גנב'נען פון דיר דיין ענערגיע, דיין פעשען, דו דארפסט עס נישט, יו העוו די בעסט פראדוקט אין די ווארלד, איטס קאלד יו. ס'איז נישטא קיין פראדוקט אויף די גאנצע וועלט, דו קענסט גיין צו יעדע וואקאציע אויף די וועלט, קענסט גיין צו יעדע האטעל, קענסט גיין צו יעדע פסח פראגראם, קענסט גיין צו יעדע רעסטעראנט, סיי אין בארא פארק, סיי אין מאנסי, סיי אין טאמס ריווער, סיי אין לעיקוואד און אפילו אין ירושלים, די בעסטע רעסטעראנען אין די וועלט, קענסט גיין צו אלע אינטערטעינמענטס אין די וועלט, און וואויל זאל דיר זיין איך פארגין דיר מיטן גאנצן הארצן, טיל יו קאם האום דיפרעסד, דערס נאו בעטער פראדוקט, נישטא קיין בעסערע פראדוקט ווי דו, דו. די עצם מענטש. און ווען ווען דו געפינסט דאס אין דיר, יעמאלט קענסטו אנהייבן הנאה האבן פון דעם לעבן. Wow. מענטשן מיינען אז אידישקייט און בפרט חסידות האבן געוואלט גזל'נען פון מענטשן תענוגים. היינט איז דא א סודא רעוואלט אפילו ביי חסידישע יונגעלייט, אביסל א מהפכה, אביסל א רעוואלוציע, ווי וואנט טו ענדזשוי לייף, איך האב פיאות, איך גיי אין מקווה, איך לייג רבינו תם'ס תפילין, איך קען לערנען א בלאט גמרא יעדן טאג, אפילו חק, אבער וואטס ראנג וויט ענדזשויאינג לייף? דזשאסט ביקאוז מיי זיידע דידנט נאו האו טו ענדזשוי לייף איך דארף זיין מיזערעבל? יא? מען פארוויילט זיך. דעי מין וועל, אבער אסאך פארשטייען נישט די יסוד, די יסוד איז אז דו האסט א אמת'ע קשר מיט דביקות, מיט דיין זרם החיים, נאטינג איז גאנא ריפלעיס דעט, און דערנאך יעדע ארט וואו דו גייסט, יול ענדזשוי איט ווייל דו וועסט דארטן זען א סימפאניע פון געטליכקייט, און אז נישט, קען איך גיין צו יעדע תענוג אין לעבן, איך וועל בלייבן פוסט און וויסט אינעווייניג. סאו לאמיר צוריק גיין צו וואס די שאלה איז געווען, די שאלה איז געווען א מענטש האט נישט קיין חיות אין לעבן, וואס איז זיין וועג צו טרעפן חיות אין די וועלט? יעדער מענטש דארף וויסן אז אינעווייניג האסטו די טיפסטע ליכטיגקייט וואס קען זיין, און אפילו אויב דו האסט עקספיריענסד אביוז, און אפילו שרעקליכע אביוז, איך גיי נישט מפרט זיין. ס'איז נישטא קיין עקספיריענס און איבערלעבעניש אין לעבן וואס קען אוועקנעמען פון דיר די פאקט פון ושכנתי בתוכם, אז דו ביסט א מאניפעסטאציע, א manifestation, פון אור אין סוף, פון עצמות אין סוף, פון דעם אייבערשטן בכבודו ובעצמו וואס פליסט דורך דיר, אלא מאי, אלע פון אונז האבן דיקע דיקע שאלעכצן, דיקע קליפות, husks, cover ups, blockages, הנה זה עומד אחר כתלנו, ס'איז דא א כותל, ס'איז דא א מחיצה של ברזל המפסיק צווישן דיר מיט דיר, יו דאנט נאו יורסעלף, ענד דערס א ריזען יו דאנט נאו יורסעלף, פאר יארן לאנג האסטו אנטוויקלט coping mechanisms וואס האבן דיר אוועקגענומען פון זיך. די עבודה היינט איז, מיר מוזן אלע האבן די קוראזש, דאס הייסט די courage, די resilience, די שטארקייט, צו דורכארבעטן אונזער pain. מיר דארפן נישט מורא האבן. דו דארפסט נישט מורא האבן פון קיינע פון דיינע emotions, פון דיינע עמאציעס, פון דיינע הרגשים. אונטער די טיף די פינסטערניש ליגט ליכטיגקייט וואס דו קענסט אפילו נישט משער זיין. במילא בין איך מעודד יעדן איינעם, האב נישט מורא פון זיך אליין, האב נישט מורא פון וואס דו פילסט. מענטשן מיינען אז זייערע געפילן זענען אזוי פינסטער און אמאל אזוי עקלדיג און מוקצה מחמת מיאוס, דערנאך עפענט ער אויף א ספר און ער זעט אין לו חלק לעולם הבא, ער איז א שטיק נבילה, ער איז א שרץ, ער איז נאך ערגער ווי א גוי, ער איז א חיה, ער איז א בהמה, ער איז אן אנטיסעמיט. ס'איז נישטא, ווי עימיצער האט אמאל געזאגט, די גיהנום איז נישט אזוי גרויס פאר דיר. הם כלים וגיהנום, וגיהנום אינה כלה. חיצי כלים והם אינם כלים. עס מיינט אז דו ביסט אזא משוקץ און מתועב. און ער קוקט נעבעך און האט נאך א עלטערע ברודער וואס איז א פרעכטיגע יונגערמאן, א גלאנצעדיגע יונגערמאן, די זיידע שטאלצירט זיך מיט דעם, די טאטע שטאלצירט זיך מיט דעם, ער איז א דיין, ער וועקט זיך אויף דריי פארטאג, דריי נאך דרייסיג איז שוין נאך מקווה, פיר אזייגער הויבט ער שוין אן די ערשטע חברותא, פינף דרייסיג איז ער שוין נאך צוויי שיעורים. ביי די time nine o'clock האט ער שוין שי עולמות פון עולם הבא מיט די לוויתן מיט די שור הבר מיט די כוס של ברכה פון דוד המלך, די אייבערשטער ווייסט נישט ווי צו געפינען א גן עדן אזוי ווי ער דארף פאר זיין עלטערע ברודער, ער קוקט אויף זיך אליין, א שייגעץ, און די גאנצע וועלט זאגט עס צו אים. און דא קומט אריין די ייאוש, די despair, און די גאנצע תורת הבעל שם טוב איז געווען, האב נישט מורא פון דיין פינסטערניש, ווייל הינטער, אונטער דיין פינסטערניש ליגן דיינע טיפסטע טיפסטע אוצרות. היינט לעבט מען אין א דור וואס מ'קען שוין נישט אנטלויפן. די עולם מוז האבן honesty, די עולם מוז האבן authenticity, אויטענטישקייט, אמת, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. וואס טרעפט אזוי אפט ביי אונז איז, ליידער ליידער, מען באשאפט א אידישקייט וואס איז מזויף מתוכו, ס'איז זייער זייער פאלש. ס'קען זיין א מענטש, ער גייט ארום מיט שמונה בגדים, קוקט אויס ממש ווי א חסידישע יונגערמאן, און אינעווייניג איז תוהו ובוהו און האט מיט וועמען נישט צו רעדן. און אויב ער איז אינוועסטירט, האט א ווייב, האט קינדער, האט נאך א כולל, איז ראש הכולל אויך, נאך א מגיד שיעור, וואס זאל ער, וואס זאל ער, וואס זאל ער קומען, וואס, מגלה זיין? וואס טוט זיך? איז באשאפט מען א קולטור וואו טויזענטער און טויזענטער יונגעלייט מיינען אז אידישקייט איז just א שיינע cover up. און it's nobody's fault, קיינער מיינט נישט שלעכט, יעדער איינער פרואווט survive ן און יעדער איינער וויל עס איבערגעבן צו די קינדער. וואס מיר דארפן פארשטיין איז, טעמו וראו כי טוב ה', פארזוכט וועט איר זען אז דער אייבערשטער איז גוט, דאס הייסט, אויב אידישקייט מאנט פון דיר צו זיין א פאלשע מענטש, איז דאס נישט דעם אייבערשטענס אידישקייט, דאס איז א פאלשע אידישקייט וואס איז פארמירט געווארן דורך דורות פון trauma און pain, און א פחד צו קוקן וואס טוט זיך אינעווייניג און פנימיות'דיג, איז די עבודה הויבט זיך אן מיט אמת'דיגקייט, מיר דארפן אנהייבן געפינען א support system, געפין א מענטש וואס דו trust, עס דארף נישט זיין אין דיין קהילה, עפן זיך אויף, וואס טוט זיך? א מענטש וואס איז אחראי, א בר דעת, א סענסיטיווע מענטש, בפרט א מענטש וואס האט באקאנטשאפט מיט רפואת הנפש, מיט מנוחת הנפש, ווייל אן אמת וועט מען נישט דערגרייכן אין קיין ארט נישט, מען קען נישט גנב'נען פון אייבערשטן, אדער ס'אמת אדער ס'שקר, א קהילה וואס איז פופציג פראצענט בויט אויף cover ups און blockages, און אויב אלץ אנטפלעקט זיך, it falls apart, האט נישט קיין future, ס'האט נישט קיין צוקונפט. אלע פון אונז, די מנהיגים, ראשי ישיבות, משפיעים, מחנכים, טאטעס, מאמעס, זיידעס, באבעס, רעבעס, צדיקים, מקובלים, אלע פון אונז, האנשים הנשים והטף, מיר דארפן אלע אנהייבן זיך היילן, און איך רעד צו זיך אויך, מיר דארפן זיך היילן גייסטיג, פיזיש, איך קען פארמאכן די אויגן, גלאנצן מיט די אויגן, שרייען אקדישך, אנא השם הושיעה נא, אנא השם הצליחה נא, אן טאפ אוו מיי לאנגס, אבער אינעווייניג איך ווייס אז ס'איז דא א ליידיגקייט, איך ווייס אז ס'איז דא א פוסטקייט, סאמטינג איז ראנג וויט דיס אנא השם הושיעה נא. אונזערע קינדער היינט, אונזער יוגענט, ווייזט אונז אזוי ווי א שפיגל וואס טוט זיך. יעדע איינע פון די בחורים און די מיידלעך ביי די וועי וואס אנטלויפן פון די סיסטעם, ווען איך רעד מיט זיי, איך זע זייער סענסיטיווע נשמות, און איך גלויב אז יעדע איינע פון זיי האלט א שפיגל. טאטי, איים דזשאסט שאואינג יו וואט יו ריעלי אר. מאמי. אן די קליפות. איים דזשאסט שאואינג יו הו יו ריעלי אר, וואט יור ריעלי דיעלינג וויט. איך האב עס געפונען, איך האב עס געפונען מיט מיינע קינדער, איך האב עס געפונען מיט אסאך אסאך קינדער. די קינדער ווייזן צוריק וואס טוט זיך באמת. אינסטעד אוו געטינג ענגרי עט דעם דארפסט זיי באדאנקען. איך האב געזאגט פריער אין א שיעור, מען קומט צו פסח איז דא די אפיקומן, טאטע באהאלט די אפיקומן, מען רופט די אפיקומן צפון, שלחן עורך, צפון, בירך, על הנץ, צפון מיינט באהאלטן, ווייל די אפיקומן באהאלט מען. און די מנהג ביי אסאך קהילות איז די קינדער געפינען עס, און דערנאך גיבן זיי עס צוריק אויב דו גיבסט זיי א שיינעם פרייז. וואס איז עפעס אזא נייע מנהג די קינדער גנב'נען מעשה'ס אינמיטן א סדר, יא, ס'דא די טאקע וואס האלטן נישט פון די מנהג, אבער ס'איז עפעס אזא מנהג אין אסאך אידישע שטובער. מיין טאטע זאגט אז אויב דו נעמסט, דו גנב'עסט, באקומסטו נישט. ער לערנט דיך אויס אז ווען מ'גנב'עט באקומט מען נישט. ס'דא א טיפע פסיכאלאגישע השקפה. די אפיקומן לערנט אונז אזוי, יעדע איינער פון אונז האט צובראכענע מצות. און בדרך כלל די גרעסטע חלק פון די צובראכענע מצה באהאלט מען. די קליינע חלק לאזט מען אויפן טיש, און מען ארבעט שטארק באהאלטן עס, אונטער די קאוטש, אונטער די קישענעס, אונטער די מאטראץ, אין א דרא, אין א שאפע, אין א בוקקעיס, מען באהאלט עס זייער זייער גוט, טאטע מאמע, און דא לערנט מען אונז א טיפע הוראה, יעדע זאך וואס טאטי און מאמי באהאלטן וועלן די קינדער אנטפלעקן. די טשילדרען אר גאנא עקספאוז, זיי וועלן אנטפלעקן און מגלה זיין אלע די סודות, און זיי וועלן זאגן טאטי, אבא, טאטע לעבן, דא איז דיין צובראכענע מצה, איי העוו איט. ס'דא צוויי סוגי טאטעס, ס'דא א טאטע וואס קוקט אויף די קינד, גיט א פראסק אדער וויל געבן א פראסק, ער האלט זיך איין, אבער אינעווייניג טראכט ער אדער ער זאגט עס, דו מחוצף, דו חוצפה'יאק, דו פארדארבענע קינד, טאטי האט שוין מצליח געווען באהאלטן די צובראכענע מצה צוואנציג יאר, דרייסיג יאר, פופציג יאר, די טאטע האט מצליח געווען, די זיידע, די עלטער זיידע, די עלטער זיידע, די חוצפה פון א נייע קינד אין טווענטי טווענטי פייוו, אה! אנטפלעקט! יור גאנא רואין אר שידוכים, מיר הייסן די בעסטע משפחה, וויר די בעסט פעמילי, בני תורה, געלט, תורה, גדילה במקום אחד, א חשובע חסידישע ערליכע משפחה, יו גאנא רואין איט פאר עווריבאדי, יו! טאטע ווערט משוגע, מאמע ווערט נאך מער משוגע. דערנאך איז דא אן אנדער טאטע, גיט א קוק אויפן קינד און זאגט, א דאנק, א דאנק פאר לאזן מיר וויסן וואס טוט זיך אינעווייניג, און בשעת דער טאטע נעמט די אפיקומן צוריק צו זיך, ער ברענגט עס צום סדר טיש, ער הייבט נישט אן שרייען אויפן קינד און לויפט נישט אוועק פאר בושה, ער ברענגט עס צוריק צום סדר טיש און זאגט לאמיר ענדיגן די סדר מיט נעמען די אפיקומן, מיט עסן די אפיקומן, יעמאלט קען מען צוזאמען מכריז זיין לשנה הבאה בירושלים, יעמאלט קען מען גיין אויף א גאולה, ביז יענע מאמענט גייט מען נישט צו גאולה, מען גייט טיפער אין גלות. און מען ווארט אז די צובראכענע זאל צוריק קומען. ס'איז אלעמאל די חלקים וואס מיר האבן אזוי מורא פון זיי, דאס איז די גאולה, דארטן איז די גאולה. מצאתי דוד עבדי, זאגט די מדרש היכן מצאתי? בסדום. מצאתי דוד עבדי בסדום. אין סדום האט די אייבערשטער געפונען דוד, ווייל דוד קומט דאך פון רות, רות איז געווען דוד'ס עלטער באבע, און רות איז קומט פון מואב, און מואב איז געווען די ערשטע זון פון לוט, איז געווען פון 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 מואב, איז וואו האט ער געפונען דוד עבדי, וואו האט ער געפונען משיח בסדום, וואס וויל די מדרש זאגן? יעדער איינער האט א סדום אינעווייניג, ס'קוקט אויס אזוי שמוציג און פארדארבען, דארטן ליגט דיין משיח, ווייל די קליפה ווייסט זייער גוט וואס זי איז אלערדזשיק צו, און ווען זי פילט גרויסע ליכטיגקייט, סאו שי גראוס א ביג שעל. זי וואקסט א גרויסע שאלאכץ צו באהאלטן עס, און אמאל פאר פערציג יאר אנטלויף איך פון מיין ליכטיגקייט, און איך גיי אריין מער אין אדיקשאן און מער אין דעפרעשאן און מער אין דיסאסאסיעישאן און מער אין נאמינג און נישט אנדערע נישט משוגענע זאכן וואס מענטשן טוען, זיי ווייסן נישט זייער אייגענע ליכטיגקייט און זיי האבן נישט מיט וועמען צו רעדן, ווייל אלע שעמען זיך פאר אלעמען, ס'איז נישטא קיין האנעסט קאנווערסעישאן, און איך ווייס אז דו וועסט מיר זאגן דעם אמת, הו, איך וועל דערציילן די ראש ישיבה, איך וועל דערציילן די דאס, וועסט נישט קיין פינען קיין שידוך, איז יעדע איינער, א בחור האט מיר געזאגט אז ער האט נישט מצליח געווען אזוי אין ישיבה, האט אים די טאטע געזאגט, ער איז געווען פערצן יאר אלט, ער האט געזאגט די טאטע איך בין נישט אינטערעסירט אין לערנען, וואס זאל איך טון? האט טאטע געזאגט ביסט אן אידיאט, אז דו וועסט לערנען גוט וועסטו קריגן א גוטן שידוך, אז דו וועסט נישט לערנען גוט וועסטו נישט קריגן א גוטן שידוך. זאגט ער מיר, דער בחור האט מיר דערציילט, איך בין פערצן יאר אלט, די איינציגע ענטפער וואס דער טאטע האט מיר געקענט געבן פארוואס איך זאל אין מיין שטאנד פון מיין שטאנדפונקט פטר'ן פינף יאר פון מיין לעבן, איז כדי די שדכנים זאלן זאגן איך בין א גוטער בחור, איי וואזענט רעדי טו דו איט, ער איז אינגאנצן אוועק, ער איז אינגאנצן אנטלאפן. פארוואס? ווייל ער איז ער איז א סענסיטיווע מענטש, אויב דאס וויל דער אייבערשטער פון מיר, די אנלי טינג יו קוד סעי טו דזשאסטיפיי גאד איז שדכנים, נישטא קיין אנדער זאך וואס דו קענסט מיר זאגן וועגן אמת חוץ פון שדכנים, דעטס איט, דאס איז די גאנצע תורה, איט העז נאטינג טו סעל פאר איטסעלף, הי טאלד מי איי רייט אוועי סא דערס נאטינג העיר, אנלי פרעשור טו פיט אין טו קאנטיניו טו קאנטיניו די פרעשור, הי רען אוועי. ער פראמאוט די אייבערשטער פאר זיין נידס, פאר זיין שידוכים. יא, ער איז א סענסיטיווע, איך קען איך קען דעם אינגל, שוין היינט אויפן עולם האמת, אבער ער איז א סענסיטיווע קינד געווען, נאכאלץ א סענסיטיווע קינד, א גייסטיגע מענטש, א רוחניות'דיגע מענטש, ער האט געדארפט עימיצער זאל רעדן צו זיין סאול, צו זיין הארץ, נישט צו די שדכנים אין בארא פארק אדער ווילימסבורג אדער מאנסי אדער לעיקוואד אדער בני ברק אדער מאה שערים. ער דארף זיך משדך זיין מיט זיך קודם. מ'קען זיך נישט משדך זיין מיט א מיידל אויב ביסט נישט משדך מיט זיך. און אויב מ'נעמט אז מ'האקט אריין א מענטש אין א שידוך און זי וועט שוין אלץ אויסארבעטען, קען מען מאכן א אומגליק. מערידזש איז נישט קיין האספיטאל און אויב א אינגל און א מיידל האבן זיך פיינט, קענען זיי נישט זיך סומך זיין אויפן צווייטן, זי דארף ווערן זיין מאמע און ער דארף ווערן איר טאטע, איטס נאט פעיר, זי זוכט א מאן נישט קיין טאטע, און ער זוכט א ווייב נישט קיין מאמע, ער ווייסט עס נישט, ער זוכט נאך א מאמע, ער מיינט אז די ווייב וועט זיין די מאמע, זי קען נישט זיין די מאמע, שי'ס גאנא רעזענט איט. ער דארף ער דארף זיך אויסהיילען, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, דוד המלך האט פארשטאנען, ער האט נישט געהאט קיין גרינגע מעשה ביים משפחה זיינע, די טאטע האט געמיינט ער איז א ממזר, ס'איז א גאנצע מעשה אין מדרש, דוד המלך האט געדארפט געפינען זיין אייגענע לייף סאורס, ער האט געדארפט געפינען זיין חלק אלוקה ממעל ממש. ס'איז א שווערע עבודה אבער ס'איז נישטא קיין סאבסטיטוט פאר דעם. סאו די שאלה איז די אור, די די ליכטיגקייט וואס א מענטש דארף זיך טרעפן, דו זאגסט אז א מענטש טרעפט עס אמאל ביי די פערציג, אמאל טרעפט ער עס, וואס איז די דירעקשאן וואס ער דארף נעמען יעצט כדי אנצוקומען צו טרעפן די ליכטיגקייט? די ערשטע זאך איז, יעדער איינער מוז האבן א סופארט סיסטעם, לא טוב היות אדם לבדו, קיינער קען דאס נישט טון אליין, מען מוז האבן א סופארט, מען דארף האבן מענטשן מיט וועמען מען איז אינגאנצן אפען, און ס'איז זייער שווער פאר אונז, מיר האדעווען זיך אין אזעלכע קהילות וואו ס'איז סודות מיט סודות מיט סודות, א קינד אמאל צוועלף דרייצן יאר הייבט זיך שוין אן ארומדרייען מיט סודות, צוואנציג יאר שפעטער דרייט זיך נאך מיט סודות, ער איז נישט אפען נישט מיט די ווייב, נישט מיט די טאטע, נישט מיט די מאמע, נישט מיט די ברודער, נישט מיט די שוועסטער, נישט מיטן רב, נישט מיטן משפיע, און ס'איז נישט אלעמאל זיין שולד, אמאל האט ער גערעדט צו די מאמע און די מאמע איז משוגע געווארן, ער האט גערעדט צו די טאטע, די טאטע האט אים באשולדיגט אז ער לייגט, ער וועט שוין נישט רעדן מיט א מענטש, ער האט גערעדט מיט א משפיע, די משפיע האט אים אינגאנצן נישט פארשטאנען, משפיע האט אים באליידיגט, אדער סתם געזאגט אה ס'איז גארנישט, ער האט גערעדט מיט מענטשן ווען ער איז געווען דרייצן, קיינער האט אים נישט פארשטאנען, קיינער האט נישט אידענטיפיצירט לא הזדהה מיט זיינע יסורים, מיט זיין מיט זיין כאבים, מיט זיין פעין, קיינער נישט. היינט איז ער פערציג יאר אלט, ער איז עלנד אין די וועלט, ער איז איש בודד. אבער ער וויל זיין אויך א חשוב'ער מענטש, יעדער איינער וויל ליבשאפט, אז איך קען נישט קריגן ליבשאפט, וויל איך וועלידעישאן, ס'איז איינע פון די צוויי. אדער דו פילסט ליבשאפט, אדער דו דארפסט וועלידעישאן. ארבעט ער אכצן שעה א טאג, ער וויל לכל הפחות מאכן אביסל געלט, ער זאל זיין א חשוב'ער איד. איז ער אינגאנצן צודולדלט, ער ווייסט גארנישט וועגן זיך, ער איז אינגאנצן אפגעשיידט, אפגעהאקט פון זיין אייגענע לייף פארס, ער ווייסט נישט ווער ער איז בכלל, און ס'איז יסורי הנפש, יסורי הנפש, ווייל קיינער אין דער וועלט קען עס נישט טון פאר דיר, דו קענסט האבן, יא, קענסט האבן א פאדקעסט מיט צוויי מיליאן צוהערער, קענסט האבן אויף יוטוב האו מעני לייקס, נישט סיקסטי טאוזענט סובסקרייבערס, קענסט האבן צוואנציג מיליאן סובסקרייבערס. איטס נאט גאנא פיל די וואויד, קענסט האבן צען מיליאן דאלער אין באנק זאלסט האבן צען מיליאן דאלער, איך פארגין דיר, אמן. קענסט מיר געבן אויך א חלק אויב דו ווילסט. מעשר. קענסט געבן חומש אז דו ווילסט. איך פארגין דיר, גיי אויף יעדע וואקאציע אין די וועלט, קויף די שענסטע קליידער און די שענסטע זייגער אין די וועלט, און זאל דיך וואויל זיין. ווי איך האב אמאל געזאגט א איד ער זאל האבן פרנסה, זאגט ער מיר פרנסה איז פאר גוים, איך דארף עשירות. גוט, זאלסט נישט האבן פרנסה, זאלסט האבן עשירות. דו מיט אילאן מאסק זאלן האבן קאמפעטישן. פיין, כ'פארגין דיר, וואויל זיין, וועסט טון גוטע זאכן מיט די געלט, וועסט געבן צדקה און בויען שיינע מוסדות, און געוואלדיג געוואלדיג געוואלדיג. אבער איך זאג דיר צו, כ'פארגין אלעמען און כ'האב אויך ליב זאכן, דער איז נאו סאבסטיטוט פאר קאנעקטינג טו יורסעלף, נישטא קיין תחליף לזה. און גאנץ חסידות, גאנץ גאנץ תורת הבעל שם טוב איז געקומען פאר דעם, אדער א גרויסע חלק פון דעם איז געקומען צו אויסלערנען אידן ווי צו געפינען דאס, ווי צו געפינען די אוצר של יראת שמים אינעווייניג. איטס נאט אבאוט ריפרעשאן, איטס נאט אבאוט רעלידזשען, איטס נאט אבאוט לוקינג גוד פאר יור מאדער ענד די כלה און די שוויגער און די שווער, איטס נאטינג טו דו וויט דעט. תורה ומצוות איז דאס די ושכנתי בתוכם אז א מענטש זאל זיך מתדבק זיין מיט די טשענעלס פון ענערדזשי וואס מאכן די ושכנתי בתוכם. סאו די פירסט טינג איז מיר מוזן האבן א סופארט סיסטעם די ערשטע זאך מענטשן דארפן האבן מענטשן מיט וועלכע מען קען זיין אפען. הייב אן מיט נעמען א טעלעפאן אדער גיין באזוכן א מענטש אבער עימיצער וואס דו רעספעקסטירט וואס דו יו רעספעקט, דו רעספעקטירסט אים, איי גאט איט, ביסט אים מכבד, ביסט אים מעריך, א מענטש וואס דו ווייסט ער איז סענסיטיוו, אדער אויב ס'איז א פרוי זי איז סענסיטיוו, עמיצער וואס ווייסט, עס דארף נישט זיין אין די קהילה, קען זיין אין די קהילה, קען זיין לאו דווקא אין די קהילה, שמועס זיך דורך, אמאל איז עס נישט קיין גוטע שידוך, דעי דאנט אנדערסטענד יו, געפין א צווייטן, אבער עפן אויף, עפן אויף די הארץ, סטארט קריעטינג א סופארט קאמיוניטי, מענטשן וואס קענען דיר זען נישט פאר וועמען זיי ווילן דו זאלסט זיין, מיט אלע זייערע ציפיות, מיט אלע זייערע עקספעקטעישאנס און ערווארטונגען, מענטשן וואס קענען דיר זען כמו שהיא. און מענטשן דארפן אויפהייבן מורא האבן פון אמת. מען דארף נישט מורא האבן פון אמת, ס'א עולם השקר כדי מיר זאלן אריינברענגען אמת אין עולם השקר, נישט כדי מיר זאלן דינען די שקר. אמת השם לעולם, השם אלקים אמת, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, אשר נתן לנו תורת אמת. אויב חסידות, אויב תורה, אויב אידישקייט נעמען אונז אוועק פון אמת, זענען זיי ווערטלאז, דאס איז גארנישט, דאס איז כקליפת השום, קענסט עס צורייסן אריינלייגן אין די מיסט, ס'גארבידזש, ס'גארנישט. מיר מוזן האבן מצבים וואו מענטשן קענען זיין אפען און אמת'דיג, עס איז דא די וואס האבן מורא אז אויב מען וועט רעדן אמת וועט די גאנצע קהילה פארשוואונדן ווערן, די אלע מוסדות וועלן חרוב ווערן, די אלע רבנים וועלן דארפן ריטייערן, די אלע רעבעס און משפיעים און ראשי ישיבות און מחנכים וועלן דארפן גיין צו האוואי א וועקעישאן לעולם ועד. אבער דאס איז אלץ ווייל מען ווייסט נישט וואס איז די פנימיות החסידות, מען ווייסט נישט, מען גלויבט נישט אין די סיסטעם באמת, מען מיינט אז ס'איז אלץ א קאווער אפ. ס'איז געווארן געקאט די קעמרע, ס'איז געווען אווערהיטעד, סאו לאמיר צוריק גיין אין די היטעד קאנווערסעישאן, און לאמיר פינישן די לעצטע פוינט וואס האסט געהאלטן אינמיטן זאגן, נאכדעם וועלן מיר גיין צו די יא, נעקסטע זאך. עס איז זייער וויכטיג פאר מענטשן צו וויסן אז טראץ אלץ וואס איז געשען אין מיין לעבן, אפילו אויב איך בין באגאנגען גרויסע פעלערן, געטאן עבירות וואס איך בין זייער נישט קאמפארטעבל וועגן דעם, אדער סתם געפילט אז איך בין פוסט, איך בין ליידיג, איך בין נישט אנעסט, נישטא קיין שום כח אין די וועלט וואס קען דיר בארויבן פון די אין סוף, פון די אומבאגרעניצטע געטליכע ליכטיגקייט וואס שיינט דורך דיר, אלא מאי, מיר האבן אסאך בלאקעדזשעס, אבער דאס איז נאר בלאקעדזשעס, טיפע בלאקעדזשעס, דיקע בלאקעדזשעס, אבער ס'קליפות און מ'קען עס אדורכטון, נאר ווי איך האב געזאגט, לא טוב היות האדם לבדו, מ'דארף געפינען מענטשן וואס זאלן דיר באגלייטן, וואס זאלן קענען זיין פאר דיר, דאס איז איין זאך, די צווייטע זאך, דארפסט זיך אויפעפענען צו אינפארמאציע אין דיין לעבן וואס מאכט עפעס א שטיקל תחיית המתים. היינט ברוך השם האט די אייבערשטער אונז געגעבען א מתנה, אזוי ווי איר זעט פון דעם עפיסאד אליין, א מענטש קען זיצען אין אוסטראליע, אדער אין בארא פארק, אדער אין קאליפארניע אדער אין לאנדאן אדער אין ארץ ישראל, און הערען א קאנווערסעישאן, א לעבעדיגע קאנווערסעישאן וואס טוט זיך דא צווישען אונז אין א סטודיאו אין מאנסי. היינט איז דא א מעגליכקייט אז יעדער איינער קען קלייבן א רבי וואס רעדט צו אים, געפין, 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 פון די אלע עם פי טריס, פון די אלע ווידיאוס, פון די אלע אודיאוס, פון אלע ספרים וואס געפינען זיך מפי ספרים ומפי סופרים, געפין א מענטש. און ס'איז זיכער דא, ס'איז זיכער דא, ביי די אנשים, ביי די נשים, א מענטש וואס רעדט צו דיין נשמה, ספיקס טו יו, אה! איט רעזאנעיטס, ס'רירט אן, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב, א מענטש וואס קען רעדן וועגן זאכן וואס דו ביסט זיך מתייחס צו דעם, וואו אידישקייט ווערט א לעבעדיגע זאך, חסידות איז א לעבעדיגע זאך, מענטשן עפענען אויף א חסידישע ספר, זיי האבן מיר געזאגט, וואס וויל ער, ספירות מיט עולמות מיט מדריגות מיט מער מדריגות מיט קליפות מיט סטרא אחרא, און דאס מדריגה פלייס אין שבת זכור און דאס מדריגה פלייס אוט פרשת שקלים און דערנאך פלוצלינג פסח איז דא עפעס א, ער ווייסט נישט וואס דו רעדסט. מען מוז האבן היינט א טיטשער אדער א ספר וואס ברענגט עס אראפ אז ס'זאל באלעבן דיין נפש הבהמית, דיין נפש האלוקית איז גוט, די נפש הבהמית דארף א תחיית המתים, און היינט איז דא טרעמענדעס געוואלדיגע מעגליכקייטן פאר דעם ענין, און אזוי הייבט זיך אן א מסע, ס'הויבט זיך אן א רייזע צו ארץ זבת חלב ודבש, ארץ טובה ורחבה, פון גלות צו גאולה. סאו ס'מוז דווקא זיין חסידות וואס גייט ברענגען א מענטש קלאוסער צו. ס'דא צוויי זאכן, איך האלט די ערשטע זאך מוז מען ארבעטען מיט זיך, א מענטש וואס לערנט נאר חסידות אבער ער נעמט נישט אריין צו וואס טוט זיך ביי אים אינעווייניג וועט עס נישט העלפן, די חסידות דארף לעבן אין מיר, איך קען נישט לעבן דורך א ספר, דאס איז איין זאך. א צווייטע זאך אבער וויל איך זאגן, איך האב געפונען, איך האב געפונען ביי מיין אייגענעם לעבן, אז תורת הבעל שם טוב, די תורה וואס דער בעל שם טוב האט אנטפלעקט, איז בעצם געווען ממש פאר דעם דור. ס'איז נישט קיין דזשאוק. איך האב עס געהערט מיין גאנצן לעבן ווען איך האב זיך אויפגעווארעמט, איך האב עס געהערט פון ליובאוויטשער רעבן כמעט יעדע פאר וואכן. אז דער בעל שם טוב, אין די זמן פון בעל שם טוב איז דער גלות געווארן אסאך טיפער, אסאך פינסטערער, און פאר דער תקופה האט דער בעל שם טוב מגלה געווען חסידות, און דער רבי פלעגט זאגן אז דער חושך ווערט טיפער און דיקער, און דאס איז געווען דרייסיג יאר צוריק, און בכל יום ויום אין קללתו מרובה משל חברו, אויף דעם האט ער מגלה געווען תורת החסידות, ווייל תורת החסידות איז טועמיה חיים זכו, דאס איז תורת הגאולה, און דאס איז וואס וועט געבן די אידן די מאכט דורכצוברעכן גלות. וואס איך געפין אין מיין לעבן און אין די לעבן פון אסאך אסאך מענטשן, תלמידים, חברים, איז אז אין חסידות איז דא אן ענערדזשי און א טיפקייט און אן אמת'דיגקייט און א נשמה'דיגקייט וואס דערלאזט און גיט אונז א כח נישט צו פראקטיצירן אידישקייט אזוי ווי ראובאטס, אדער אפילו אויף א מער חיצוניות'דיגן אופן, נאר אז די אידישקייט זאל לעבן אין א מענטשן אויפן טיפסטן אופן, ווייל דאס רעדט צו די טיפסטע סטרונעס, סטרונעס מיינט קארדס, די טיפסטע סטרונעס פון די מענטשליכע נשמה. און חסידות אויך באהאנדלט און קאנפראנטירט, איט קאנפראנטס, די טיפסטע קעמפן, מלחמות, ראנגלענישן, שטרייטן, פייטס, קווארעלס, וואס טוט זיך אינעווייניג. איך האב נאכנישט געפונען א ספר אזוי ווי תניא וואס שילדערט אויף אזא מורא'דיגן און דראמאטישן אופן די טיפסטע פסיכאלאגישע אמת'ן וואס היינט אלע פסיכאלאגן און נוראסייענטיסטס הייבן אן צו אנרירן אט די חלקים, און דא האסטו א ספר וואס איז דער ספר היסוד אין חסידות, אז די גאנצע תורת הבעל שם טוב איז א בלופרינט פאר א מענטש צו פארשטיין די אינערליכע פנימיות, איז איך גלויב בשעת א מענטש באמת הייבט אן צו נישט באגרייפן אינטעלעקטואל, נאר פילן עמאציאנאל די ענערדזשי פון חסידות, איז דאס זייער זייער א טיפע וועג צו אויסהיילן אסאך וואונדען. און לעבן און לעבן מיט די נשמה. איך וואלט צולייגן איין חלק צו דעם איז אז כ'האב גערעדט צו אפאר מענטשן ריסענטלי לעצטע וואך וועגן דעם, די גרויסע איינע פון די גרעסטע מענטשן וועם מ'קוואוט אסאך נאך אין די יוניווערסיטיס. קארל יונג, און ער זאגט אז אלץ איז באזירט אויפן מגיד. עקזעקטלי. יא איך ווייס, איך האב עס געזען. מ'האט אים אינטערוויוט ווען ער איז געווען אכציג יאר אלט. אין ניינטין פיפטי סעווען מיין איך. ער איז געווען דאכט זיך אכציג, און ער האט געזאגט אז זיין גאנצע תורה, קאלעקטיוו אנקאנטשעס, איז באזירט אויף די תורה פון די מעזריטשער מגיד. אינטערעסאנט, יא. ער איז געווען א גוי. אלעס קומט זיך צאם, יא. די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל, און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון, ס'גייט דיך סעיוון אכציג פראצענט פון פעיראל. היירינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארכיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, סעילס פיפל און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 82 דאלער א וואך פאר א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס ארבעט פאר דיך. זיי אפערן יעצט אויך ארבעטערס פון דאמיניקען ריפאבליק וואס רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט סופערווייזערס, סאו קאנטעקט היינט. היינט Hiring for Less וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע קאסטומערס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. ביסטו א האום אונער, אינטעריער דיזיינער אדער קאנטרעקטער? פארק עוועניו פלארס אינסטאלט הערליכע נייע וואוד אדער וויינעל פלארס און מאכן אויך איבער אלטע פונקט ווי ניי. זיי ארבעטן סיי מיט קאמערשעל און סיי רעזידענשעל הייזער און סערוויסן איבער גאנץ ניו יארק סיטי. זיי האבן עקסעלענט קוואליטי און סאליד קאסטומער סערוויס רוף אריין פארק עוועניו פלארס אויף סעווען וואן עיט עיט סעווען וואן טו טרי טו טרי אדער דרוק דא די QR קאוד און ביים מענטשן לעיטעסט טאלקס גייסטו באקומען א 5% דיסקאונט. סאו איך וויל אביסל אוועק שיפטן פון די מעין טאפיק וואס איז פארשטיין די מענטש איז יו נאו אונז פארשטיי מיר שוין אז עס דא א נפש אלוקית און א נפש הבהמית און מען דארף צאם טרעפן די צוויי באט יעצט וויל איך אביסל אריין גיין אין דיפרעשן וואס מאכט א מענטש זיין דיפרעסט און ווי אזוי קען ער זיך ארויס טרעפן פון די דיפרעשן? וויבאלד איך בין נישט קיין אפיציעלע פסיכאלאג אדער פסיכיאטער אדער א דאקטער אדער א סאושעל ווארקער וכו' וכו' און איך האב נישט קיין דעגרי איך האב עס אפילו נישט געלערנט אפיציעל איז איך איך מוז מאכן א דיסקלעימער אז וועגן די עניינים דארף מען זיין זייער זייער פארזיכטיג און סענסיטיוו ווייל ס'האנדלט זיך מיט דיני נפשות פון מענטשן. איז מ'דארף זיין זייער סענסיטיוו. וואס איך גיי רעדן איז זייער באופן כללי, נישט באופן פרטי, ווייל דאס איז ממש יעדע מענטש איז א עולם בפני עצמו ווי מען האט גערעדט פריער, און יעדע מענטש דארף זיין זייער פארזיכטיג און סענסיטיוו צו וואס רעדט צו אים, מה ה' אלקיך שואל מעמך. אויף א גענעראלן אופן וואלט איך געזאגט אז דיפרעשאן איז א סימפטאם וואס טוט זיך ווען א מענטש איז נישט עמאציאנאל פארבונדען מיט זיין אייגענע לעבנס ענערגיע, לעבנס כח. ווען איך בין מנותק, ווען איך בין אפגעשיידט פון מיין אייגענע לעבנס ענערגיע, און איך קוק ארום און נאטינג אינטערעסטס מי, נאטינג אינטערעסטס מי. אינטערעסאנט, דאס זאגט דער בעל התניא, א בוים ווערט נישט דעפרעסט. אמאל ווערט זי קראנק און זי שטארבט, אבער זי ווערט נישט דעפרעסט. זי האט יציאת הנשמה. פארוואס נישט? ווייל דער בוים האט א פליס פון חיות פון דעם אייבערשטן. א מענטש האט אויך א פליס פון חיות. ווען איך פיל עס, בין איך אפען, בין איך לעבעדיג. עס איז א זכות צו זיין אין דער וועלט. יעדע מאמענט איז א זכות. נאובאדי אוז מי עניטינג. איך בין נישט דער באלעבאס. איך בין נישט קיין באלעבאס אויף גארנישט. מיין צונג באלאנגט נישט צו מיר, מיין קאפ באלאנגט נישט צו מיר, מיין ברעין באלאנגט נישט צו מיר, מיינע ווערטער באלאנגען נישט צו מיר. די אקסידזשען וואס איך נעם אריין דעם מאמענט וואס איך אטעם כל נשימה ונשימה באלאנגט נישט צו מיר. אין א מאמענט קען אלץ אוועקגענומען פון מיר, בום! ס'אין ואפס. איז יעדע מאמענט איז בעצם א זכות. פארוואס האב איך זוכה געווען? כ'ווייס נישט, אזוי האט די אייבערשטער געוואלט. ווען א מענטש פארשטייט עס, איז יעדע מאמענט איטס ברעטהטעיקינג. ס'איז אזוי ווי א קליינע קינד וואס אנטדעקט די וועלט. סאטש קיוריאסיטי, אזעלכע נייגעריגקייט און אזא אינטערעסאנטקייט, wow, יעדע מאמענט פון לעבן איז עפעס נאך א געלעגנהייט צו אנטפלעקן אין סוף אין די וועלט. ס'איז עפעס א זכות. אבער אז איך פיל עס נישט, אז איך בין אפגעשיידט פון דעם, איז די פשט אז ס'איז דא עפעס א גרויסע בלאקעדזש וואס לאזט נישט מיין הארץ פילן וואס איז אינעווייניג. די בלאקעדזשעס רופט זיך היינט אויפן פסיכאלאגישע שפראך טראומאס, דאס איז וואונדען, אויף לשון קודש רופט מען צלקות, פצעים, ס'דא וואונדען אין א מענטש, און מעסעדזשעס אין א מענטש, מעסעדזשעס פון ענקזייעטי, מעסעדזשעס פון פחד, פון פיער, מעסעדזשעס פון פון דיפרעשאן, פון לעיזינעס, פון מעלאנכאליע, די אלע מעסעדזשעס וואס איך הער וועגן זיך און ס'נעמט מיר אוועק פון מיין ענערגיע. מוז א מענטש געפינען עימיצער אדער אפאר מענטשן וואס קענען אים אדער איר העלפן דורכנישטערן, מאכן א בדיקת חמץ. מ'דארף מבער זיין די חמץ. זמן חירותינו קען נישט געשען אויב די חמץ איז אומעטום, ווייל די חמץ איז שאור שבעיסה, די חמץ איז סאורדאו, ס'בלאזט זיך, ס'בלאזט זיך, א גאנצע טאג טראכט ער, איים גוד, איים נאט גוד, איים גוד, יו לייק מי, יו דאנט לייק מי, איים ביג, איים סמאל, איים גוד לוקינג, איים אגלי, איים פעט, איים סקיני, איים סוקסעספול, איים נאט סוקסעספול, איך בין פרום, איך בין נישט פרום, איך בין א בהמה, איך בין א מענטש, איך קריג עולם הבא, איך קריג גיהנום, א גאנצע טאג איז די חמץ פארבונדען מיט ווער איך בין, ווער איך בין נישט. ווער בין איך באמת? איך בין א טשענעל פאר דעם אייבערשטן, איך דארף זיך אפילו נישט פילן. דער רבי עימיצער האט אמאל געפרעגט דעם רבין דעם ליובאוויטשער רבין ווי פילט איר זיך? האט ער געזאגט, דער שווער האט אמאל געזאגט אז מען פילט זיך איז שוין נישט א גוטע סימן. אז איך פיל מיין פינגער מיינט עס אז איך האב א סקרעטש, אז איך פיל מיין קאפ מיין איך אז איך האב א העדעיק, אויב איך פיל מיין פוס מיינט איך אז איך האב אן אינפעקשאן. ווען א מענטש איז געזונט פילט ער נישט די גוף. ווען דו ביסט פסיכאלאגיש געזונט פילסטו זיך נישט. ווי פילט איר זיך? שוין נישט גוט, מען פילט זיך נישט, מען פליסט, יור א טשענעל, מען פילט דעם אייבערשטען, דער אייבערשטער גייט דורך, די שכינה מדברת מתוך גרונו, דאס איז די בעסטע פילינג, די בעסטע פילינג אין די וועלט איז אז דו פילסט זיך נישט. פלאולעסנעס. פלאו, יא, עס דערמאנט די מגיד, יור אין פלאו, ס'רופט זיך יור אין פלאו, דביקות, דאס איז דביקות. יא, די מגיד האט אמאל געזאגט, ויהי כנגן המנגן ותהי עליו יד השם, וואס איז ויהי כנגן המנגן? האט ער געזאגט בשעת די מנגן ווערט איין זאך מיט די ניגון, אזוי ווי א ווייאלין אדער א פיאנא, זיי האבן נישט קיין עגא, די ווייאלין טראכט נישט, יו טינק איי דיד א גוד דזשאב ביי די קאנצערט, די ווייאלין כל כולו איז ער א כלי פאר די מוזיק, ויהי כנגן המנגן, ווען די מנגן ווערט אזוי ווי די כלי הניגון, ווי די אינסטרומענט אדער די ניגון אליין, ותהי עליו יד השם. דיפרעשאן נעמט מיר אוועק פון דעם. וואלט איך מציע געווען, די אייבערשטער האט געגעבן פאר אונזער דור אומגעהויערע פילע פילע מתנות פון הילינג, אסאך אסאך סארט מתנות, אסאך פארשידענע דרכים וואס מען קען זיך אויסהיילן, ס'דא טאלק טעראפי, אבער ס'דא אסאך אנדערע פארמס פון הילינג. מאדאליטיס. אסאך מאדאליטיס פון הילינג וואס קענען זיין זייער ווירקבאר, אבער אלץ דארף געטאן ווערן מיט אחריות און מיט אן אמת'ע עקספערט, נישט אויף א הפקרות'דיגן אופן, ווייל אויב ס'איז הפקרות'דיגן אופן קען עס מאכן א הרס וחורבן ווייל מ'גייט אריין אין טיפע פלעצער. אבער ס'דא פשוט אסאך זאכן און מענטשן זאלן עס זאלן עס אויסנוצן. בנוגע ער וויל וויסן בנוגע צו זיך אליין, איז איך גראדע האב פארשידענע מצבי רוח, איך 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 האב מודס, און אסאך יארן האב איך געליטן פון זייער אפט זיין אין א, אין מיינע שיעורים רוף איך עס די פילינג אוו בלא, בלא, לייק בלא. לייק דול, משומם, ס'איז אפילו נישט דעפרעשן, אמאל איז אפילו ערגער, דעפרעשן איז נאך דעפרעסט, בלא איז בכלל נישט אינטערעסירט, איטס א פארם אוו דעפרעשן, בלא, ס'איז אזא פילינג פון בלא, און איך האב געליטן פון דעם אסאך אסאך יארן, און לעצטענס האב איך געטון אסאך ארבעט ארום דעם, און בדרך כלל וואס איך טו אליין, וואס איך טו אליין איז, איך האב געפונען זייער זייער א טיפע גייסטיגע געשמאק אין תורת החסידות, איז ווען איך בין אמאל בלא, איך עפען אויף א ליקוטי תורה פון דעם אלטען רבי'ן פון דער בעל התניא אדער א תורה אור, איך הייב אן לערנען. איך האב זוכה געווען לערנען ווי צו לערנען חסידות אויף א אופן אז ס'רעדט צו מיר. איך רעד נישט וועגן אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אדם קדמון, קו רשימו, צמצום, מדריגות, אורות, כלים, ספירות, ס'האקט, ס'לויפט, תוהו, תיקון, שבירת הכלים, קליפות, סטרא אחרא, דעטס נאט די חסידות איי לערן. דאס איז סתם אבסטראקט וואס רעדט נישט צו קיינעם. אז איך לערן א מאמר איך זע א בלופרינט פון די לעבן, איך זע א מעפ פון די וועלט און פון מיין אייגענע איך, און ס'צינדט מיר אן אויף זייער א טיפן אופן. דאס איז מיין אייגענע רעמעדי. Wow. אריינקוקן אין חסידות און קאנעקטן, כנגן המנגן. איך עפען אויף א ליקוטי תורה, איך הייב אן לערנען, וויטאוט דיסטרעקשאנס, מ'לייגט אוועק די טעלעפאן. איך האב אמאל געהערט פון ר' משה שפירא, ר' משה שפירא איז געווען א ליטווישע גדול, זייער א ליטווישע, א ליטווישע איד א גדול, ער איז אוועק לעצטענס אין ארץ ישראל, האט ער מיר אמאל געזאגט, אז ווען איך וויל פילען גן עדן, און ער איז געווען א אמת'ע ליטוואק, ווען איך וויל פילען גן עדן, עפען איך אויף א ליקוטי תורה פון אלטע רבי'ן, איך פארשפאר די טיר, איך לערן אפאר שעה בין איך אין גן עדן, סאו איי העוו א סימילער פילינג. מ'רעדט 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 פון די רבי, וויל איך אביסל אריינגיין, יו נאו, דזשאסט א בריפינג פאר מענטשן, בכלל חבד איז געווארן סאם האו א אייגענע קולטשור פאר זיך, נישט נישט פון די חסידות פארט באט פון די קולטשור סייד, יעצט אונז, איך רעד מיך ספעסיפיקלי און מיינע פרענדס, אונז זעמיר ווייניגער אסאסיעטעד מיט חבד, ספעשעלי איך גיי נישט אריינגיין וואס איז געשען צווישן חסידות און די גאנצע היסטערי ביטווין דעם, באט איך רעד פון א רוחניות'דיגע פערספעקטיוו, ווער געווען די אלטע רבי און וואס ווערט די עולם אזוי איבערגענומען איבער די ספעסיפיק רבי? יא. שאלה גדולה שאלת בני, א גוטע פראגע, איך קען רעדן וועגן דעם מסתמא פערציג פופציג שעה אן אינטעראפשן, אבער איך וויל געבן א קיצור'דיגע תירוץ, און אבער אביסל א טיפע תירוץ, א קיצור'דיגע און א טיפע תירוץ, אבער דאס איז א אמת א געדיכטע שמועס און א געשמאקע שמועס אויך. אין תניא שטייט, דער בעל התניא שרייבט, תניא פרק ב', ער פרעגט וואס איז א וואס איז א אמת'ע מנהיג ישראל? זאגט ראשי אלפי ישראל וואס איז דאס? און ער גיבט א מורא'דיגע דוגמא, ער זאגט בשעת ס'איז דא א קערפער א גוף, איז דא אזוי ווי מיר ווייסן היינט מיליארדן ביליאנען מיליאנען ביליאנען טריליאנען חלקים פון די גוף, ווי איך האב געזאגט פריער יעדע סעל האט אן אנדער געבוי און ס'איז דא טריליאנען פופציג זעכציג ס'איז דא די וואס זאגן זיבעציג טריליאנען אבער ס'איז דא איין נקודה אין די גוף וואס האלט עס אלץ צוזאמען, און דאס איז די ברעין, די מח. די מח איז זייער קליין, די מח וועגט צוויי אפשר דריי פאונדס, ס'איז אזוי ווי דזשעלא. די האנט איז אסאך שטארקער, די פוס איז אסאך שטארקער, די ביין איז אסאך שטארקער, די מח איז אביסל אזא ווייכע דזשעלא, אבער אין די מח איז דא הונדערט ביליאן, א האנדרעט ביליאן, ניוראנס, דאס איז אזוי ווי ווייערס, און דארטן פירט זיך די גאנצע סיסטעם פון די באדי, די מח, אויף ענגליש, האלדס איט אלל טאגעדער. וואס וויל די מח? די מח וויל אז יעדע אבר זאל פונקציאנירן בתכלית השלימות, אויפן שענסטן פרעכטיגסטן אופן. די מח וויל אז די פינקי זאל שיינען, די מח וויל אז די בויך, די ליווער, די ספלין, די קידניס, יעדע נקודה, יעדן אבר, יעדן סיניו, יעדע ביין, יעדן ארטערי, יעדע בלאד וועסל, יעדע סעל, אלץ זאל שיינען און פונקציאנירן, דאס איז די גרעסטע נחת פאר די מח, די מח דאזענט האוו קאמפעטישן וויט עני פארט אוו די גוף, פארקערט, די גאנצע ענין פון מח איז 24 שעה, סעווען דעיס א וויק, זיין גאנצע ענין איז טו האלד איט אלל טאגעדער. די אלטער רבי זאגט אז דאס איז א טייטש פון א מנהיג ישראל, דאס איז א אמת'ע מנהיג ישראל, הי איז די ברעין אוו די יוניווערס, די מח פון די יוניווערס, וואס זיין דזשאב איז טו האלד אפ טו די גאנצע וועלט די פריקווענסי אוו אחדות השם, די פריקווענסי אוו אחדות השם, די תכלית וואס די אייבערשטער האט באשאפען א וועלט, שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, האט די אייבערשטער בחסדו אראפגעשיקט מענטשן בדור, אזוי ווי משה רבינו בדורו און שטייט אין זוהר אתפשטותא דמשה בכל דרא ודרא, וואס זיי אזוי ווי די מח שוד האלד אפ די פריקווענסי ענד האלד איט אלל טוגעדער, פאר די גאנצע וועלט, פאר די גאנצע דור, פאר אידן, און להבדיל אפילו פאר נישט אידן, כמובן ס'הייבט זיך אן אידן ווייל בראשית בשביל התורה בשביל ישראל, אידן זענען די פאלק וואס די אייבערשטער האט אויסדערוועלט צו דערפילן זיין שליחות, אבער סוף כל סוף אידן דארפן באלייכטן די גאנצע וועלט, לתקן עולם במלכות שין דלת יוד, דער רמב"ם זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז דער רמב"ם זאגט אין הלכות מלכים אז ביי מעמד הר סיני האט משה רבינו אנגעזאגט כלל ישראל מפי הגבורה אז זיי דארפן באאיינפלוסן יעדע סיטיזען פון די וועלט לקבל מצוות שנצטוו בני נח. מערסטע אידן ווייסן דאס נישט, ציווה משה רבינו מפי הגבורה אז אידן האבן אן אחריות אז יעדע גוי אין אלאסקא, אין האוואי, און אין וואשינגטאן, און אפילו אין נארט אין אפריקא, און אין ניו זילאנד, זאל מקבל און אפילו אין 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 אפגאניסטאן, מען דארף זיך היטן, זאל מקיים זיין שבע מצוות בני נח, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, דאס איז א הלכה, רוב פון אונזערע היסטאריע האבן עס נישט נישט געקענט טון ווייל מען האט זיך באש כמה מיר האבן געקענט מקיים זיין תורה און מצוות, גיין גיין פרעדיגן צו די גוים וועגן שבע מצוות בני נח, אבער איך ברענג נאר ארויס יא וואס איז די וויזיע פון פון אידישקייט, דער אייבערשטער זאגט אברהם אבינו ונברכו בך כל משפחות האדמה, איך וואלט געזאגט על כל פנים איין נקודה, ס'איז דא אסאך מער צו רעדן, אין מיינע אויגן וואס איך האב געזען ביים, איך האב זיך זוכה געווען האדעווען ביים רעבן, ביים ליובאוויטשער רעבן, ער האט געהאט א קאפ וואס מען קען אפילו נישט משער זיין די ריזיגע קאפ וואס ער האט געהאט, אבער ער האט געהאט א הארץ וואס איז געווען אזוי ריזיג ווי די קאפ, הי העלד איט אלל טוגעדער, ענד איי בעליוו הי העלד די פריקווענסי פון גאולה, פון משיח, פון אחדות, פון די וויזיע פון דעם אייבערשטען פאר כלל ישראל און פאר די גאנצע וועלט. וואס איז די תפקיד פון א מח? אז מען באגעגענט דעם מח, דער מח זאגט יעדן אבר, לאמיר דיר ווייזן ווי דו קענסט זיך מאקסימייזן און פארווירקליכן דיין פאטענציאל אויפן טיפסטן אופן, אזוי ווי א קאנדאקטער פון א סימפאני, האסט אמאל געזען א קאנדאקטער? ס'איז דא אמאל א סימפאני פון 600 מיוזישענס אדער 400 מיוזישענס, דער קאנדאקטער ער שטייט, ער שטייט נישט צום עולם, ער שטייט צו די מוזיקאנטן, ער מאכט אזוי מיט די הענט און זיי קוקן אויף אים, וואס איז זיין דזשאב? זיין דזשאב איז נישט צו זיין א קאנקורענץ, א קאמפעטישן, פארקערט זיין דזשאב איז אז יעדער איינער זאל דערהערן אז ער איז א חלק בלתי נפרד, אן אינדיספענסעבל חלק פון די גאנצע סימפאניע און ער אדער זי דארף שפילן זיין כלי זמר, וועדער איטס א פיאנא צו א טשעלא צו א דראם צו א ווייאלין צו א גיטאר וכו' וכו', און דער קאנדאקטער צו וועמען באלאנגט ער? באלאנגט צו יעדן איינעם בשווה, אזוי ווי די מח, צו וועמען באלאנגט די מח? צו די הארץ? צו די הארץ, צו די נעגל? צו די נעגל, צו די האר? צו די האר, צו די טשעסט? צו די טשעסט, צו די קידניס? יא, צו די טייס? צו די טייס, ער באלאנגט נישט צו קיינעם נישט, צו וועמען באלאנגט ער? ער באלאנגט צו די נשמה. אין מיינע אויגן זעה איך אז נאך די האלאקאסט, נאך די שרעקליכע חורבן, וואס איז געווען א מורא'דיגע הסתר פנים פונעם אייבערשטן, האט דער אייבערשטער געשיקט אפאר שמייכלס צו כלל ישראל. איינע פון די סמיילס, איינע פון די שמייכלס וואס דער אייבערשטער האט געשיקט כלל ישראל איז געווען דער ליובאוויטשער רבי. דער ואנכי הסתר אסתיר פני ביום ההוא, דער רבי האט מגלה געווען אלוקות אין די וועלט, ער האט געוויזן א דור און אויפגעהאלטן א שפיגל צו דער פאטענציאל פון יעדן איד, און צו דער פאטענציאל פון די דור און צו דער פאטענציאל פון די וועלט. און דעריבער די גאנצע תפקיד און תכלית פון רבי'ן איז געווען צו ארויסברענגען אין יעדן איינעם אינדיווידואל זיין מוזיק, זיין ליכטיגקייט, און אזוי ווי א מח האט עס געטאן פיר און צוואנציג שעה א טאג, זיבן טאג א וואך, נישט גענומען קיין טאג ברעיק אדער קיין טאג וואקאציע, ווי יעדער איינער וואס קען די לעבן פון ליובאוויטשער רעבן, נישט געהאט קיין איין טובת הנאה און קיין איין פניה פאר זיך, נישט געבויט קיין איין זאך פאר זיך אליין. ווען ער איז אוועק פון דער וועלט האט ער נישט געהאט מער ווי איין דאלער אין זיין באנק אקאונט, קיין איין בנין פון ליובאוויטש איז נישט אויף זיין נאמען, אפילו נישט סעווען סעווענטי, אפילו נישט זיין אייגענע שטוב, און זיין גאנצע מציאות איז געווען א טשענעל פאר די אייבערשטער'ס וויזיע פאר די וועלט, ענד איי טינק דעריבער יעדער איינער וואס האט געהאט א קאנטאקט מיט אים האט עס געפילט און איז אינספירירט געווארן נישט צו זיין א פאלאוער נאר צו זיין א מנהיג. ס'דא מענטשן זיי זוכן תלמידים, זיי ווילן האבן פאלאוערס, זאלסט קומען זאלסט מיר נאכגיין. ביים רעבן די טיפסטע באגער פון רעבן איז געווען נישט צו שאפן מענטשן וואס שלעפן נאך, וואס גייען נאך, נאר מענטשן וואס וועלן נעמען אחריות. אזוי ווי א מח. א מח וויל נישט אז די האנט זאל זיין קראנק און זי זאל דארפן נעמען קער. די מח וויל די האנט זאל זיין שטארק, ביד חזקה. די מח וויל נישט אז די פוס זאל זיין א נעבעכדיגע קבצן, א שלמזל, א נודניק, א לא יוצלח'ניק, און ער זאל נאכאנאנד לויפן צו די מח. ניין! ווער שטארק! טעיק ריספאנסיביליטי! איים העיר פאר יו! דאס איז געווען דער רבי. דער רבי האט געוואלט מנהיגים, ער האט געוואלט מענטשן וואס זאלן בייטן די וועלט, ער האט געוואלט מענטשן וואס זאלן נעמען אחריות, ער האט געוואלט מוזיקאנטן וואס זאלן שפילן די מוזיק בקול, בשפה ברורה ובנעימה קדושה ווי מען זאגט, כולם כאחד עונים ווי ווי די לשון, בנחת רוח, בשפה ברורה ובנעימה קדושה. דער רבי האט געוואלט נחת רוח, זאל זיין בשמחה, ער האט געוואלט בשפה ברורה, מען זאל זיך נישט שעמען פון אידישקייט. ובנעימה קדושה, ער האט געזוכט ווייזן מענטשן אז ס'איז געבליבן הייליגקייט און ריינקייט אין די וועלט. ווי האט עס די רבי פארווירקליכט? די רבי האט געהאט א קאמבינאציע פון זאכן וואס איז חד בדרא. די ערשטע זאך, א קאפ וואס איז נישט געווען בנמצא, די רבי האט געקענט בבלי ירושלמי, ספרא, תוספתא, רשי, רמב"ם, זוהר, כתבי אריזל, קבלה, ספרי הגרא, ספרי מחשבה, פילאסאפיע, קבלה, חסידות, הלכה, ראשונים, אחרונים, אבער אויפן לשון, געקענט רמב"ם אויפן לשון, רשי אויפן לשון, געקענט מחזור ויטרי אויפן לשון, געקענט רב צדוק בעל, ער האט געקענט אלץ. דאס איז בקיאות. די עמקות זיינע און די חריפות זיינע איז געווען אזוי ווי רבי חיים בריסק און די ראגאטשאווער. אבער די הארץ זיינע, די אהבת ישראל זיינע איז געווען נישט נארמאל. און אז מען רעדט וועגן די קדושה פון רעבין איז בכלל אן אנדער ענין, דאס קען מען אפילו, מען קען אפילו נישט מתאר זיין די יראת שמים פון רעבין. דער רבי איז געווען א איד וואס איז געווען די ליובאוויטשער רבי פון תש"י און ער איז נפטר געווארן תשנ"ד, דאס איז א מענטש וואס האט נישט אוועק איין טאג צו זיך אפרוען. דאס איז א מענטש וואס האט געשלאפן צוויי דריי שעה א נאכט, דאס האב איך אליין געזען, ווייל ער נאך די פטירה פון זיין רעבעצין איז ער האט ער געשלאפן אין סעווען סעווענטי, איך האב געזען די ליכט גייט, איי סאו ווען די לייט ווענט אףף ענד אן, האב איך געזען געשלאפן אפשר דריי שעה א נאכט, און אויך חצי שעה מיט א האלבע שעה א ברעיק, א האלבע שעה א ברעיק. און זיין גאנצע לעבן איז געווען געווידמעט להביא לימות המשיח, צו ברענגען די גאולה צו די וועלט, דאס איז די גאנצע זאך, זיין וויזיע איז געווען משיח האט געזאגט דער בעל שם טוב, אימתי קאתי מר לכשיפוצו מעינותיך חוצה, ער האט עס גענומען ערנסט, אז די עבודה פון דער דור איז צו נעמען די קדושה פון אלוקות און עס אריינדרינגען אין יעדע נקודה פון וועלט. ביי אים איז נישט געווען אזא זאך א איד וואס איז ווייט, א איד וואס איז צו דעפרעסט, צו סעקולער, צו גויאיש. נישט געווען אזא זאך. ס'איז נישט געווען אזא זאך א איד וואס באלאנגט נישט. אזוי ווי די מח, די מח זאגט נישט, איך גלייך נישט די פינקי, ביסט נישט משלנו. אז דו ביסט א ברעין, אלע באלאנגען צו דיר. נישט געווען אזא זאך ביים רעבין, אויב ביסט א סאטמארער, ביסט א וויזשניצער, ביסט א באבעווער, ביסט א קלויזענבערגער, ביסט א ליטוואק, ביסט ישיביש, ביסט מאדערן, ביסט א רעפארם, ביסט א קאנסערוואטיווער, ביסט סתם א שייגעץ, ביסט סתם א, וואס האב איך מיט דיר? איי טעיק קעיר אוו מיי קהילה. ס'איז נישט געווען אזא זאך ביי אים. נישט געווען אזא מציאות. בנים אתם לה' אלקיכם, איז דאס אויך מיין קינד. און זיין ביטול צום אייבערשטען איז א זאך וואס איך ווייס נישט אויב די מענטשליכע מח קען באגרייפן אזא ביטול. וואו, און דאס איז חוץ פון וואס ער האט נישט געהאט מיין איך קיין קינדער. ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער. און ער, זיין טאטע מאמע זענען אוועק אין א מלחמה? די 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 טאטע איז אוועק אין אין ביי די ביי די קאמוניסטען, זיי האבן אים אוועק געשיקט אין עקזייל און ער איז געשטארבען דארטן, די מאמע האט זיך געראטעוועט, די מאמע האט זיך געראטעוועט, אבער ער האט נישט געהאט קיין קינדער, די ברודער איז אויך געשאסן געווארן ביי די נאציס, און א צווייטע ברודער איז אוועק זייער יונג. סאו ער האט נישט געהאט קיין. פון אלע פסיכאלאגישע פערספעקטיווס האט ער געדארפט זיין גאנץ א דעפרעסטע מענטש. אסאך אין די משפחה זענען געהארגעט געווארן, אומגעקומען, ער אליין איז געווען אן קינדער, ער האט געהאט זייער א שווערע לעבן, זייער א שווערע לעבן, און אז מען בויט א מלוכה וויל מען דאך פאר די קינדער א צוקונפט, יא? און וויפיל מענטשן זענען געקומען צום רעבן ער זאל זיי העלפן מיט די קינדער, בענטשן פאר קינדער, כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווען נאך א איד אין היסטאריע וואס אזויפיל מענטשן זענען געקומען צו אים בעטן העלפן די קינדער. אדער א ברכה פאר קינדער, אדער רפואה פאר די קינדער, אדער ישועה פאר די קינדער, און ער האט זייער ליב געהאט קינדער, און ער אליין האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, אבער מען האט געזען ביים רעבען עפעס א, איך קען עס אפילו נישט שילדערן אין ווערטער, איך מיין איך האב זיך געהאדעוועט ביים רעבען, תקיעת שופר ביים רעבען, איך בין נישט קיין מלאך, איך בין א נארמאלער מענטש, אבער מען האט געזען געטליכקייט, איך קען עס נישט שילדערן אויף אן אנדער אופן, מען האט געזען געטליכקייט. איך האב געזען א בריוו וואס ער האט געשיקט פאר זיין פירסט קאזין מיין איך איז עס געווען, זי האט געשריבן צו אים אז זי איז זייער אנגעווייטאגט וואס גייט פאר, זי האט נישט קיין טאטע מאמע, זי האט נישט קיין קינדער, כ'מיין איר מאן איז אויכט אוועק, יא? ס'מאכט סענס? א פירסט קאזין? ראש חודש כסלו תשכ"א. איך ווייס נישט ווען ס'איז געווען אדער וואס ער ס'איז געווען. שרייבט וועגן די קאנצענטרעישאן קעמפס פון די דייטשן. ער זאגט בעיסיקלי אז די זאך וואס אונז האבן פריער גערעדט, ער האט געזאגט דו ביסט אליין אין די וועלט ווייל דו מיינסט ביסט אליין. דו דארפסט טרעפן דאס, דו דארפסט אריבערגיין צו מענטשן און זען וואס איז דיין אור אין די וועלט, וואס דיין אינערליכע זאך איז, און איינמאל דו גייסט אויסגעפינען וואס די אינערליכע זאך איז, גייסטו עס קענען געבן פאר אנדערע, און ווען דו געבסט פאר אנדערע גייט דיך עס מאכן העפי און גייסט פילן אקאמפלישד, און אזוי גייסטו אנהייבן לעבן. דו ביסט טויט אינעווענדיג, ווייל דו האסט נישט וואס איבערצוגעבן. ער האט זייער זייער געמאנט פון מענטשן אז זיי זאלן טון פאר אנדערע. יא. איך האב געוואלט זאגן פריער, האסט געבעטן וועגן א פראקטישע זאך. דער רבי פלעגט אלעמאל זאגן מענטשן, אז דו קענסט נאר, זיי, אמאל קען מען נישט, אמאל איז א מענטש אינגאנצן פעראליזירט און ער דארף האבן הילף, און ס'דא אסאך הילף, ס'דא היינט אסאך תרופות, אסאך פארשידענע זאכן וואס מ'קען נעמען, און מ'דארף זיך נישט שעמען, מ'דארף זיך נישט שעמען. נאטירליכע זאכן, נישט נאטירליכע זאכן, ס'דא אסאך זאכן. אבער נאך א זאך, דער רבי האט געזאגט אז דו, אז דו ביסט פראדוקטיוו, דו וועקסט זיך אויף און דו טוסט זאכן און דו הערסט די פידבעק פון מענטשן, דאס איז זייער זייער א זאך וואס העלפט מענטשן. און הייב אן, וואלונטיר אפילו, הייב אן טון, מענטשן קריגן פידבעק פון גוטע זאכן וואס זיי טוען, ס'גיט א, ס'גיט א חיות, ס'גיט א סיפוק. דא נאך א בריוו וואס האט אמאל געשריבן א פרוי, אויך א קרוב זיינער פון ארץ ישראל, און האט ער געשריבן א מורא'דיגע זאך, ס'איז א בריוו תשכ"א, ס'איז געדרוקט אין זיינע איגרות. אז וואס שרייבט ער? ער זאגט אזוי, אז אדם הראשון איז געווען אין גן עדן, און די גמרא זאגט אז ער איז געווען א כפוי טובה, דער אייבערשטער האט אים געזאגט המן העץ הזה אכלת, האט ער געזאגט האשה אשר נתת עמדי, כאן כפר בטובה, דער אייבערשטער האט אים געגעבן א פרוי ער זאל האבן קאמפאני, און ער האט געזאגט זי האט חרוב געמאכט מיין לעבן. נישט נאר ער האט נישט באדאנקט, ער האט געזאגט דעם אייבערשטן, די פרוי אין גן עדן האט מיר חרוב געמאכט די לעבן. דערנאך זאגט דער רבי, עס איז געווען אידן וואס מיר האבן געקענט במחנות ההסגר של האשכנזים ימח שמם, אין די קאנצענטרעישאן קעמפס פון די דייטשן, און זיי האבן זיך אויפגעוועקט אין די פארטאגס האבן זיי געזאגט ברכות השחר. וואס איז ברכות השחר? מען דאנקט דעם אייבערשטן, פוקח עיוורים, זוקף כפופים, מלביש ערומים, רוקע הארץ על המים, שעשה לי כל צרכי, איך פארשטיי נישט, אין גן עדן זאגט דער אייבערשטער יו קורסד מי, און די קאנצענטרעישאן קעמפ אין אוישוויץ זיי געדאנקט דעם אייבערשטען מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי, זאגט דער רבי מערסטע פון אונז מיר זענען נישט אין גן עדן און מיר זענען נישט אין די קאנצענטרעישאן קעמפס, מיר דארפן אויסוויילען, מיר דארפן אויסקלייבען צו מען וועט זאגן האשה אשר נתת עמדי מיין לעבן איז איין לאנגע קללה, אדער מען קען געפינען וואס דו קענסט באדאנקען, אזוי שרייבט ער צו די פרוי, א מענטש דארף מחליט זיין וואו איך גיי לייגן מיין אטענשאן, און אויב איך קען נישט מחליט זיין, אויב די אטענשאן נעמט מיר אזוי אזוי שטארק, איט היידזשעקס מי, דארף מען דאס גופא באמערקן און זאגן wow, זיי נייגעריג וואס טוט זיך דארטן, עפעס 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 טוט זיך דארטן. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אויך, מענטשן פארשטייען נישט, דער רבי האט געענטפערט און געשיקט עטליכע הונדערט טויזנט בריוו אין זיין לעבן. Wow, הונדערט טויזנט בריוו. עטליכע הונדערט טויזנט בריוו, אידיש, ענגליש, לשון קודש, רוסיש, פראנצויזיש, בעיקר אידיש, ענגליש, לשון קודש. הונדערטער טויזענטער בריוו צו מענטשן, און ענטפערס, ענטפערס און בריוו. יעדער איינער וואס האט אים געשיקט א שאלה, א קינד, אן adult, אן עלטערע איד, א פרוי, א מיידל, געענטפערט האט ער כמעט יעדן איינעם, אידן און להבדיל גוים, און מ'האט געשיקט פון אומעטום, איך געדענק די mailman געקומען, דאס איז פאר קאמפיוטערס, פאר אימעילס, פאר פעקסעס, די mailman פלעגט קומען מיט גרויסע זאקן, גרויסע bags, דריי אדער פיר, יעדן טאג פון וואך. ער האט געדארפט ליינען, טראכטן, ס'איז געווען at least at least דריי פיר פינף זעקס זיבן הונדערט בריוו, no question, איך האב געזען מיט די אויגן, און ער האט געעפענט די קאנווערטן אליין, זיין סעקרעטאר הרב גרון האט מיר דערציילט, ער האט נישט געלאזט זיי עפענען ווייל ס'איז געווען פריוואט, ער האט נישט געוואלט זיי זאלן זען, האט ער געענפערט די קאנווערט אליין, און געליינט און געענטפערט, אדער מיט א בריוו אדער מיט אן ענטפער. און וויאזוי קען מען עס היינט פרינטן אויב ס'איז געווען פריוואטע זאכן? זיי נעמען, אויב ס'איז א פריוואטע בריוו, ס'איז דא אסאך בריוו וועגן סוגיות אין תורה אדער השקפה, ס'איז א פריוואטע בריוו נעמט מען ארויס די נאמען פון די מענטש. מ'זאל נישט וויסן ווער ס'איז. מ'זאל נישט וויסן ווער ס'איז, און אמאל אויב ס'איז געווארן זייער פריוואט שניידט מען ארויס א פאראגראף, מען מאכט דריי נקודות, מען זעט אז ס'איז נישט די גאנצע זאך. אבער מען האט געדרוקט בריוו וואס יעדע איינער דארטן עפעס א דא הדרכה אין לעבן. כ'האב פארגעסן צו זאגן, ער האט טאקע געשריבן צו זיין cousin האט ער געשריבן אז כ'האב נישט געוואלט ענטפערן ביז יעצט ווייל כ'האב נאכנישט געפילט אז כ'בין גרייט צו ענטפערן, אבער ס'איז עפעס א perfect moment כ'ווייס צו צו טראכטן וועגן דעם, און ממילא האט ער זיך צוזאמגענומען צו ענטפערן די בריוו. ס'מיינט אז בריוון זענען געלעגן אויף זיין מח א גאנצע טאג, חוץ פון וואס ער האט געטון עבודת השם, פארגעלערנט. און מערסטע שעות האט ער געלערנט. יא, דאס איז. מערסטע שעות האט ער געלערנט. נאך א זאך וואס מענטשן פארשטייען איז די יחידות וואס ער האט געהאט. דריי נאכט במשך א וואך איז ער געזעצן א גאנצע נאכט מיט מענטשן. פון אכט דרייסיג ביינאכט ביז עלות השחר, און אמאל שפעטער, אמאל פריער אמאל שפעטער, ס'געווען אמאל ער געזעצן מיט מענטשן פון אכט דרייסיג ביז אכט אינדערפרי, one after another, הונדערטער מענטשן, און אמאל איז געקומען עפעס אן עסקן, א איד, א מענטש, א צובראכענע מענטשן, קינדער, בחורים, מיידלעך, שארית הפליטה, Holocaust survivors, פאליטיקאנטן, מנהיגים, פרעמיער מיניסטערן. און גערעדט, געשמועסט, זיך צוגעהערט, ער האט געהאט זיין האנט אויפן דופק, אויף די פולס פון די גאנצע אידישע פאלק. איך ווייס נישט זינט חורבן בית שני, אפשר אפילו פארדעם, א איד וואס האט געהאט אזא טיפזיניגע השפעה אויף יעדע קהילה אין די וועלט. אין די גאנצע וועלט, איך ווייס נישט. די גאנצע וועלט, דאס איז איך ווייס נישט אזא איד. און נאך א זאך, ער האט געבוינט מיט זיין השראה, מיט זיין אינספיראציע געבויט הונדערטער טויזענטער מוסדות פון חינוך און תורה, מקוואות, שולס, camps, מחנה קיץ, אידישע צענטערן, רעסטוראנען פון כשרות. און ער האט נישט באזוכט קיין איינעם. נישט באזוכט קיין איינעם, ווייל ער האט געזאגט ס'איז נישט מיינע. דאס ארבעטן זיי פאר דעם אייבערשטען, איך בין א שליח זיי זענען שלוחים. דער נאצי איז געקומען און געוואלט אויסראטן די גאנצע זאך, דאס איז דאס. ער איז געקומען די פארקערטע און געבן עפען אויף. הרב סאקס, די הויפט רב פון ענגלאנד האט אמאל געזאגט, ס'איז זייער א שארפע ווארט, ער האט געזאגט אויף די שלושים, ביי די שלושים פון ליובאוויטשער רעבן, די רבי איז נפטר געווארן ג' תמוז תשנ ד, ביי די שלושים האט ער גערעדט אין ענגלאנד, הרב סאקס איז געווען א פה מפיק מרגליות, האט ער געזאגט אזוי, אז די רבי האט זיך אויסגעלערנט פון קבלה אז די טיפסטע תיקון אין די וועלט איז אתהפכא חשוכא לנהורא, אז מען טראנספארמירט די פינסטערניש צו ליכטיגקייט. האט ער געזאגט וואס איז געווען די חידוש פון די דייטשן ימח שמם? זיי האבן נישט פארנאכלעסיגט אפילו איין איד. אז היטלער האט געהערט אז ס'איז דא איין אידישע מיידל וואס געפינט זיך אין א שטעטל האט ער געשיקט זעלנער איר כאפן און פארברענען צום טויט. האט דער רבי געזאגט, מיר דארפן טון די זעלבע זאך אויפן פארקערטן אופן. וואו ס'איז דא איינעם זאל מען כאפן. אויב מ'געפינט איין איד, I don't care וואו ער איז, ווער ער איז, ווער זי איז, וואסערע מצב, מ'גייט זיי ארומנעמען מיט ליבשאפט און צוריקברענגען די שמייכל צו זייערע לעבנס. Wow. The Lubavitcher Rebbe lived through the black hole of Jewish history, the Shoah. So כ'האב נאר איין latest talks question פאר מ'גייט, און נאכדעם גיי איך וועלן זאל זאגן א sixty second message, so די latest talks plus question איז די קליין פרעגט וועגן דעם בין איך בכלל אריינגעגאנגען אין די שמועס פון חבד, ער פרעגט וואס איז זייער opinion אויף די היינטיגע משיחיסטן און צו איר האלט דערפון, צו איר האלט ס'האט עפעס א relevance צו צו חבד אדער איז עס סתם א nuance וואס פעלט נישט אויס? ס'איז א גוטע קשיא, און די ענין איז אזוי אז מ'דארף זייער נישט מסיח דעת זיין פון די רבי'ס וויזיע, די רבי ארום דרייסיג יאר צוריק, דריי און דרייסיג יאר צוריק, איז ארויסגעקומען מיט א גרויסע הכרזה. און די הכרזה איז געווען, הגיע זמן גאולתכם, די צייט פון גאולה איז אנגעקומען. דער רבי האט אפילו געזאגט, איך האב עס געהערט פון זיין מויל, אז מען קען שוין אנטאפען די ענערדזשי, די אור פון די גאולה קען מען אנטאפען, ער האט אפילו געזאגט אז מען עפענט אויף די אויגען קען מען שוין זען. לויט די רמב"ן שטייט אז 200 יאר, אויב משיח קומט אין די טויזנט, איז 200 יאר צו די טויזנט, איז יעצט איז 214 אז היינט איז ערב שבת נאכמיטאג, לויט די חשבון פון די רמב"ן איז היינט ערב שבת נאכמיטאג וואס מ'קען שוין פילן די טעם פון שבת. ס'איז ווייניגער ווי פופצן יאר וואס תחית המתים הייבט זיך אן, די פראסעס פון תחית המתים לויט די רמב"ן. לויט די רמב"ן. מ'דארף עפענען די אויגן קען מען שוין זען און פילן די אור הגאולה. און איך מיין אז איינע פון די מעסעדזשעס אין דעם איז געווען אז ס'האט זיך אנגעהויבן א נייע תקופה. און דאס זעט מען אגב אין וואס געשעט צו די גאנצע יוגענט, אז די אידישקייט וואס די עולם לעכצנט היינט איז א אידישקייט פון גאולה, וואס הייסט א אידישקייט פון גאולה? נישט א גלות אידישקייט, א גאולה אידישקייט, א גאולה אידישקייט איז א אידישקייט וואו מען פילט דעם אייבערשטען, ונגלה, וואס וועט זיין ביי משיח? ונגלה כבוד ה' וראו כל בשר יחדיו כי פי ה' דיבר, ס'וועט זיין א גילוי אלוקות. און דאס האט די רבי אויפגעפאדערט אז מ'לעבט היינט אין א תקופה, פארקויפט נישט אן אלטע אידישקייט, געט וויט די טיימס, מארטש וויט די ביעט, פארשטייסט וואס טוט זיך, ס'איז א נייע ענערגיע אויף די וועלט וואו מ'דארף האבן די טיפסטע פנימיות'דיגע איבערלעבעניש אין אידישקייט. און וועגן דעם, ער האט גערעדט זייער זייער שטארק וועגן דעם, און אז מ'זעט דרייסיג יאר שפעטער הייבט מען אן זען וואס ער האט דעמאלט גערעדט. א פערסאנעל גאולה אדער א גאולה פאר די. עקסעלענט, עקסעלענט. לכל לראש האט ער אלעמאל געזאגט, די גרויסע גאולה הייבט זיך אן מיט א פערסאנעל גאולה. ער פלעגט אלעמאל זאגן, משיח, עס שטייט אין מאור עיניים, רבי נחמן טשערנאבלער זאגט פרשת פנחס, א ניצוץ פון משיח געפינט זיך אין יעדן איד, יעדע איד איז א קליינטשיגע משיח. און דער רבי האט געזאגט אז יעדע איד וועט מגלה זיין זיין ניצוץ פון משיח, צוזאמען די אלע ניצוצות וועלן שאפן די גרויסע משיח. איז אויב א מענטש וויל גלויבן אז דער רבי איז משיח און דאס וועט אים העלפן מגלה זיין זיין ניצוץ משיח, שיהיה לבריאות. זאל זיין אזוי. ס'איז שוין א גרויסע שקלא וטריא צו ס'איז אנטקעגן הלכה צו נישט אנטקעגן הלכה, ס'איז דא אסאך זאכן אין אידישקייט, איטס וואלענטערי. אז מ'גלויבט עס, מעגסטו. ווילסט נישט גלויבן, דארפסט נישט. ס'איז דא זאכן וואס איז א חיוב, ס'איז דא זאכן וואס איז א איסור. אזא זאך, אויב די רבי איז משיח צו נישט, איז א זאך, ס'האט מקורות אזוי, ס'איז דא מקורות אזוי. ס'איז דא פלענטי אוו סאורסעס וואס שרייבן אז אפילו א מענטש נאך די פטירה קען מען גלויבן ער איז משיח. אין גמרא אין סנהדרין דף צדיק ח' איז דא אזא שיטה, אם מתיהו כגון דניאל, אם מנחהו כגון רבי. די אברבנאל ברענגט עס, די רמחל ברענגט עס, די אור החיים ברענגט עס, ישועות משיח איז א גאנצע ספר פון אברבנאל רעדט וועגן דעם. ס'איז דא מקורות, ס'איז דא אנדערע וואס דינגען זיך, איי האוו נאו פראבלעם. אויב ס'העלפט דיר ארויסברענגען דיין ניצוץ פון משיח, לבריאות. באט איף איטס א דיסטרעקשאן, איט ביקאמס אבאוט די רבי די רבי די רבי, און ס'פירט צו מחלוקת, און ס'פירט צו שנאה, און ס'פירט דאס. און ס'ווערט א גאנצע גאט די רבי. יו גאט די ראנג, יו גאט די ראנג רבי. די גאנצע ענין פון רבי'ן איז געווען אז א איד זאל מגלה זיין ביי זיך די ניצוץ משיח, דו זאלסט ווערן א שטיק משיח, אז די רבי איז געווען א גרויסע מענטש, דאנט ווארי אבאוט איט, ווי נאו, איי נאו הו די רבי וואס, איך דארף דיר נישט, איך האב געוואלט דו זאלסט זיין א גרויסע מענטש, דו זיי משיח, יו דאנט האוו טו בי די האול משיח, זיי א ניצוץ פון משיח וועט אויך זיין גוט. וועגן דעם האט ער נישט געמאכט קיין איין קיין איין לידער זאל איבערנעמען זיין רביסטעווע, אדער? אינטערעסאנט, דאס איז א אינטערעסאנטע קשיא, די רבי האט נישט איבערגעלאזט א ממלא מקום. אן פורפעס? אדער ס'איז געשען און. איך וויל נישט ספעקולירן זאכן וואס איך ווייס נישט, איך מוז האבן די ענווה, איך ווייס נישט. וואס איך קען נאר משער זיין איז, אז די רבי האט פשוט נישט געהאט קיינעם נישט, הי דידנט העוו עניבאדי. סאו ער האט צושפרייט יעדעם איינעם אין די גאנצע וועלט און געזאגט דו טו אויף דארט און דו טו אויף דארט. מ'דארף פארשטיין אזוי, אין חבד, א רבי איז נישט געווען קיין פיגורהעד, ס'איז נישט געווען מ'דארף האבן עפעס איינער וואס זאל שטיין בראש פון די אינסטיטוציעס, וועט מען נעמען עפעס א יונגעלייט איז דא אסאך חשוב'ע יונגעלייט, לומדים איז דא, בקיאים בש"ס איז דא, עובדי השם איז דא, פיינע אידן, יראי השם, איך קען אסאך פון זיי. אבער אין חבד, יעדע רבי האט מען געקוקט אויף אים אזוי ווי די בעל שם טוב. אזוי איז דעטס די פעקט. און זיי האבן געהאט הצלחה מיט דעם, אז מען האט געהאט א איד ווי די בעל התניא, די מיטלער רבי, די צמח צדק, די רבי מהר"ש, די רבי רש"ב, די רבי ריי"צ און די רבי, איט ווארקט. סאו ס'איז נישטא קיינעם אין די דור וואס וואלט אים געקענט איבערנעמען? סאו סאו איי דאנט טינק די רבי העד סאמבאדי די ממלא מקום. ער האט געהאפט ביזן לעצטן אטעם אז משיח וועט קומען דאס איז זיכער. סאו איי פשוט טינק אז די רבי האט פארשטאנען אז דאס איז א מאמענט וואס מ'דארף עס איבערלאזן צום אייבערשטן. דער אייבערשטער וועט מחליט זיין וואס ער וויל, און דער אייבערשטער איז מחליט. איך גיי דיר נאר זאגן איין זאך, האסט מכוון געווען. זעקס חדשים פאר דער רבי האט געהאט א סטראוק, איך בין געווען דערביי, געווען הושענא רבה תשנ"ב, ער האט געהאט א סטראוק אדר נ"ב, זעקס חדשים פאר הושענא רבה, ער פלעגט רעדן יעדע נאכט סוכות, לאנגע מורא'דיגע שיחות, הפלא ופלא, חידושי תורה אין פשט, רמז, דרוש, סוד, נגלה, קבלה, הלכה, חסידות, אויף סוכות, ענייני דיומא, יעדע נאכט פון סוכות, אלע נעכט. הפלא'דיגע שיחות, חול המועד איז געווען א טעיפ האט מען געקענט הערן, דאס איז געווען הושענא רבה, איז געווען אינמיטן וואך, הושענא רבה איז אלעמאל אינמיטן וואך, און ער האט אמת יעמאלט געזאגט א ווארט, איך דענק נאך עד היום, איך בין געווען א ישיבה בחור, אבער איך בין געווען איינער פון די חוזרים, איך האב גע'חזר'ט די שיחות, מיר איינגעקריצט געווארן די ווארט, און איך האב יעמאלט געזאגט צו א חבר, מיר מאדנע אז דער רבי זאל זאגן אזא זאך, ס'האט מיר גענומען אפאר יאר פארשטיין. ער האט געזאגט אז דער צמח צדק, דער דריטער חבד רבי האט געלאזט זיבן קינדער, איינער איז אוועק אין יוגענט, געבליבן זעקס, איינער האט נישט געוואלט זיין א רבי, ר' ברוך שלום דער עלטסטער, גראדע דער ליובאוויטשער רבי געקומען פון אים, און די אנדערע פינף זענען יעדער איינער געווארן רביס אין פארשידענע ערטער, און אזוי זיין שווער דער ריי"צ, ווען ער דער זעקסטער ליובאוויטשער רבי ווען ער האט געשריבען די ביאגראפיע, האט ער געשריבען אויף יעדן איינעם כבוד קדושת אדמו"ר, אויף יעדן איינעם כבוד קדושת אדמו"ר. הגם אז ער איז געווען א זון פון רש"ב, א אייניקל פון מהר"ש, וואס איז געווען די אינגסטע זון פון צמח צדק, אבער יעדן איינעם האט ער געשריבן כבוד קדושת אדמו"ר. האט דער רבי געזאגט צום עולם, אז דאס איז א הוראה צו אלעמען. די הוראה איז, אז די טיטול פון כבוד קדושת אדמו"ר איז נישט נאר שייך צו איין מענטש. דאס איז שייך צו יעדן איינעם. יעדער איינער קען געפינען די אדמו"ר אינעווייניג. דערנאך האט דער רבי מפסיק געווען און געזאגט אז מען זאגט אזא ווארט כאפט דיך א ציטער, ווייל אין ליובאוויטש איז עס געווען זייער סענסיטיוו, יא, איך בין די אלטע רבי, איך בין די מיטעלע רבי, האט דער רבי געזאגט מען דארף נישט מורא האבן, אין די רבונו של עולם וואס מען זאגט קריאת התורה אויף יום טוב זאגט מען ויתקיים בנו מקרא שכתוב ונחה עליו רוח השם, רוח חכמה וגבורה, רוח עצה ודעת ויראת השם, דאס איז א פסוק אויף משיח. ישעיה פרק י"א, וואס מיינט ויתקיים בנו? איים נאט משיח. זעט מען דאך אז ס'איז שייך צו יעדן איינעם, האט ער געזאגט דא אויך אזוי. איך האב עס געזאגט, איך האב געזאגט א חבר יענע נאכט צו די צווייטע נאכט נאכדעם, איך האב קיינמאל נישט געהערט אזא ווארט פון רבי'ן, זאגן די טיטול פון אדמו"ר איז שייך צו יעדן איינעם, מען האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם, חסידים זענען חסידים, לעט די רבי בי די רבי, לעט די חסידים בי די חסידים. אפאר יאר זענען אדורך, איך זיץ איינמאל, און עימיצער האט מיר געפרעגט די קשיא אויף אן אינטערוויו, וויי דידנט יו מעיק א ממלא מקום? איי סעד, שכינה מדברת מתוך גרונו, יענע יאר האט ער געהאט א סטראוק, האט אויפגעהערט רעדן, האט נישט געקענט רעדן, וואס איז געווען איינע פון זיינע לעצטע מעסעדזשעס? זאל דער אייבערשטער נעמען קער פון זיין וועלט, אבער לאמיר אייך זאגן וואס אייער שליחות איז, יעדער איינער, גיי אין דיין שטאט, ווער דארטן א רבי, ווער א שורש, א מקור פון ליכטיגקייט, און באלייכט דיין וועלט. און מאך יעדע איד וואס דו קענסט מאך אים א רבי. ענלייטן יעדעם איינעם. און די אמת איז, איינע פון די יסודות אין חסידות איז, אז שלוחו של אדם כמותו, דאס הייסט א אמת'ע שליח איז אזוי בטל צו די משלח אז ער ווערט כמותו, ס'איז נישטא קיין חילוק, איז א אמת'ע חסיד איז ער א שטיק רבי, אויב ער איז א אמת'ע חסיד. יעדע עפיסאד ענדיגט מען מיט א סיקסטי סעקאנד מעסעדזש פון די געסט צו כלל ישראל, קוק אריין דירעקטלי אין די קעמרע און געב א מעסעדזש פאר כלל ישראל. אסאך מענטשן זענען זייער צורודערט לעצטענס צוליב די פילע טראגישע אומשטענדן וואו מענטשן, יונגע מענטשן, האבן זיך גענומען דאס לעבן. מענטשן וואס מ'האט געזען א טאג פריער אין שול, אין גאס, אין סטאר, אין שטוב, יונגע, עלטערע, בחורים, מענטשן וואס האבן שוין חתונה געהאט, מענטשן וואס האבן לכאורה מצליח געווען, און ס'כאפט א ציטער, און אסאך פון די עולם איז זייער צורודערט. וואס טוט מען? אזא קריזיס, אזא קרייסיס, און די פחד איז נארמאל, און די יסורים זענען טיף, און צו די משפחות וואס קלאגן און באוויינען די פארלוסט פון זייערע באליבטע קינדערלעך, אדער באליבטע פאטער אדער באליבטע ברודער, וכיוצא בזה. איז נישטא קיין ווערטער צו אויסדרוקען די טיפע טיפע יסורים און די טיפע פעין וואס אלע פון אונז, אלע אידן וואס זענען ווי איין גוף, מוזן מיטפילען און קענען מיטפילען. צוזאמען מיט דעם וויל איך זאגען אויכעט, טיף איינגעקריצט אין אונזער נשמה איז א טיפזיניגע אמונה אז מיר קענען נישט פארשטיין פונקט ווי די וועלט פארט. נסתרים דרכי השם, אתה יודע רזי עולם האט רבי משה לייב סאסובער געזאגט, דו ווייסט די סודות פון די וועלט, רזי תורה זענען דא גרויסע אידן וואס ווייסן, אבער רזי עולם אתה יודע, מיר ווייסן נישט די סודות פון די וועלט, וואס מיר ווייסן יא איז אז יעדע משבר, יעדע צוזאמענברוך האט אויך א געלעגנהייט. צו שאפן א נייע רעאליטעט, א נייע מציאות. יעדע מאל וואס ס'פאלט זיך פארנאנדער א ענין, איז דאס אלעמאל אן opportunity פאר א נייע בנין. אויף לשון קודש, די ווארט משבר מיינט א צוזאמענברוך, א שבירה, א breakdown. אבער ס'האט נאך א מיין, אישה יושבת על המשבר, משבר איז א שטיין וואו נייע קינדער זענען געבוירען געווארען. ווארום בשעת ס'צוברעכט זיך זאכען, איז דא א געלעגענהייט צו קוקען אויף זאכען אויף א נייעם אופן. און איך גלויב אז מיר דארפען אויסנוצען אט די געלעגענהייט צו באגרייפען א טיפע טיפע זאך, און דאס איז, מיר קענען שוין מער נישט אנטלויפען פון דעם אמת. מיר מוזען האבען די קוראזש, די כח, די מעכטיגקייט, צו קוקן אויף זיך און אויף אנדערע מיטן גאנצן אמת. ליידער ליידער אסאך יארן וואס אסאך פון אונז וואוינען און לעבן אין א shell, אין א קליפה. מען רעדט נישט די אמת, מען קוקט נישט אויף די אמת, מען באגראבט אלע זאכן וואס מאכן אונז uncomfortable, און בשעת איינער פון אונזערע קינדער ראנגלט זיך מיט עפעס, מיר האבן אזוי מורא און מיר ווילן טון וואס מען קען נאר צו פארשטיקן אים, צו פארשווייגן אים. די גאנצע attitude, די גאנצע צוגאנג דארף זיך בייטן. מיר דארפן גלויבן אז הינטער אלץ איז דא ליכטיגקייט, ס'איז דא אמת, השם אלקים אמת. מיר דארפן נישט מורא האבן נישט פון אונזער פינסטערניש און נישט פון די פינסטערניש פון אונזערע חברים, פון אונזערע קינדער, פון אונזערע שכנים. מענטשן דארפן קענען פילן safe זיך אויפעפענען, מענטשן דארפן פילן באקוועם אז זיי קענען עפענען די הערצער, זיי קענען זיין אוטענטיש, זיי קענען זיין אמת'דיג, זיי דארפן נישט אנטלויפן פון זיך, און בשעת זיי עפענען זיך אויף און מ'האט אזוי מורא פון זיי און מ'וויל עפעס טון כדי צו פארשווייגן זיי און געבן עפעס א מעדיצין זיי זאלן שווייגן לעולם ועד, דאס מאכט זיי פילן אזוי פיל מער עלנד און אזוי פיל מער אפגעשיידט. לאמיר אויפעפענען די קאפ, אויפעפענען די הארץ, און ארומנעמען, וימינו תחבקני, ארומנעמען באהבה ובחיבה די פראבלעמען אינעווייניג און די פראבלעמען אין אנדערע מענטשן. צו קוקן אויף א מענטש און זען א חלק אלוקה ממעל ממש, און נישט אנטלויפן עמאציאנעל. Don't run away, בלייב דארטן, זיי צוגעבונדן, remain regulated, אז דו בלייבסט מיט מנוחת הנפש, קען א מענטש פילן אז דו האסט נישט מורא פון אים, דו האסט נישט מורא פון איר, און לאט לאט קען ער געפינען זיין אייגענע ליכטיגקייט. א דאנק. Wow. די איינציגסטע זאך איז וואס איך קען זאגן איז שכוח פארן ארויפקומען, it was an honor, און שכוח פארן רעדן די אמת אין public אז מענטשן זאלן הערן און וויסן, ווייל עס איז איינע פון די וויכטיגסטע topics וואס נעמט באמת א מענטש אריין אין די וועלט צו פארשטיין וואס ער זוכט דא. מ'האט נאכנישט אנגעקומען צו די conversation פון גלגולים, כ'ווייס נישט. בהזדמנות. יא, אונז גיימיר אונז מוזן האבן א part two, so שכוח פארן קומען, אויב דו האסט ליב געהאט די episode, like, comment, share עס מיט א מענטש וואס דארף דאס הערן, subscribe, קענסט געבן א super like, א געלט comment וואס דו קענסט געבן צו support ן די episode אדער אריין שיקן צו donate at latest talks dot com, און דו קענסט זיך אפילו ארויף sign ען צו latest talks plus וואס איז גלייך לעבן די subscribe button איז דא די join button, און זיי געזונט. אוי אוי זאל שוין זיין, זאל שוין זיין, זאל שוין זיין די גאולה, אוי משיח, משיח, משיח זאל שוין קומען.